Kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Lilikana, nĩ kĩlungu kĩla kyũkaa kwaku ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kamemenĩ ka TV na kamemenĩ ka redio. Na yu, no tũkavikĩa na kũneenany'a nthĩnĩ wa kĩlungu kĩno. Ndanamba kũũtavya kĩla tũũneenanĩsya ũmũnthĩ, nĩenda kwamba kũũtavya kũla tũũkwatĩanĩa nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma maũtũmani ũndũ ũtonya kwa wingĩ, maũtũmani mena ũima. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV. Enda vo wĩthĩa twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa page ya Mũtongoi FM ya Facebook, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩsu nĩ Facebook. YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Kwoou no ũsembe vo ũkatũmĩa link anyanyau ala me kũasa, no wĩthe me nza wa Kenya. Kwoou, no ũkavikĩa na kũtũma link ya YouTube nĩ kenda ũsethĩe onamo nĩmavikĩa na kwĩkonya nthĩnĩ wa ũneenany'a. Na yu, nambanĩ sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, na nĩwĩkĩwe vo, nũkĩtha ũtyosa na ũikũna. Na wakũna simũ, theesya wasya wa TV kana redio yaku nĩ kenda ũsethĩe twaneenany'a na ĩtwĩw'ana nesa ũndũ vaĩlĩte. Na yu ũmũnthĩ twĩkũlany'a o ĩkũlyo yĩ laisi, kana ngwatanĩo ya ũlei, ngalĩko ya ũlei, nũkwona yĩendeea kwĩtha yĩkwatene nginya ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwei wa 8 mwakanĩ wa 2027. Nũndũ twakũlany'a kĩu, nũndũ kyumwanĩ kĩĩ nĩkwĩthĩwe kũmĩla o maũndũ, na andũ amwe, mũno mũno ataalamu ma kĩũteti, mavikĩa na kwasya ngwatanĩo ĩno ya Azimio nĩkwoneka ta yambĩĩe kwĩtha na ũvungũlu. Atongoi amwe nĩmambĩĩe kumaala mendete silikalĩnĩ. Kũnayo na ũmbano ũnavangĩtwe waĩle kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ, wa sikũkũ ya Jamhuri ĩtwaiwe parallel na ĩla ĩketha ĩtongoew'e nĩ President William Ruto vaĩ kĩwanzanĩ kya Nyayo, nayo Azimio ĩnavanĩe kũtwaĩĩsya sikũkũ yayo, kana ũmbano woo ngalĩkonĩ sya kũya Jacaranda Grounds, na ĩndĩ mavikĩa na kũtĩsya, Raila ayumĩlya asya we ndanakĩa mũndũ, anethĩwa akwata savalĩ na ũmbano wĩ kũya ngalĩko sya US, etwa nĩ Joe Biden. Ũmbano wa nthĩ sya Africa na US, kwoou we athi ku na nĩkyo kĩtumi manatĩĩsye. Andũ aingĩ methaa mayasya, "Aiee, kyu tikyo kĩtumi." Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũneenanie tũmanye yo, ũlei nũtonya ũkwatĩĩa nginya mũthya, nginya 2027, kana nĩtũvika o vandũ twone ũndũ kwaendie mwakanĩ wa 2018 kwoka handshake, Mheshimiwa Raila Odinga akethania na the former president, the retired president Uhuru Kenyatta, na ĩndĩ wesaithĩa ũlei nĩ ta wavikĩa na kũtilwa nyaaĩ, na ĩndĩ maũndũ nĩmambĩĩa kũthi oou, na Akenya aingĩ mambĩĩa na kũteta. Kwoou maũndũ asu nĩmo tũneenanĩsya vaa katĩkatĩ wa maũndũ angĩ maingĩ ma kĩ-ũteti na maũndũ ala angĩ maendee. Nĩnĩsĩ aingĩ asyai, nĩnĩsĩ yu mwĩ na ũtanu kumana na CDF, nĩw'o natwĩkie yu. CDF yĩ kw'o, na ĩndĩ twĩtha twĩneenesya maũndũ angĩ maingĩ. Ũkamba nĩsĩ mbua nĩyuĩte, kwoou tũendee na kũĩma nĩ kenda tũvetange nzaa. Na ĩndĩ atongoi, karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwĩ ala matũaa vo, ti savalĩ woo ya mbee kũvika, Mheshimiwa. Ti savalĩ waku ya mbee, karibu tena. Mũndũ wĩ Doctor Mũinde, karibu sana. Na ĩndĩ, my brother, nĩsĩ nĩ savalĩ waku wa mbee ũvika vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM Ĩkũmbĩ ya Siasa, lakini twĩthaa ĩmwe ĩtina wa kamera. Karibu sana. Na ĩndĩ twambĩe vano, twambĩe vaa Mheshimiwa, lilikany'a mwendwa mũsyaĩĩsya ĩsyĩtwa yaku, na ĩndĩ nĩ kenda twambĩe. Ngai nĩmũkethye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Mheshimiwa Robert Basil, mũmbunge wa kĩsio kya Yatta. Na nĩna ũtanu kwĩthwa nĩ vaa. Yes. Nĩ kenda wĩthĩe twakunĩkĩla maũndũ ala maendee nthĩnĩ itũ ya Kenya. Ĩĩ. Asante. Karibu sana. Ũsu nĩ Mheshimiwa Robert Ngui Basil, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ katĩkatĩ, karibu. Ĩĩ, nĩ asanti kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala ũĩ. Nĩasya ĩyo yakwa ya kelĩ kũka vaa, na nĩnamũkethya mwĩ vala mũĩ. Ndimũthokya kĩvĩndĩnĩ tũsisye ũndũ tũkwaka nthĩ yitũ. Nĩ asanti, nĩtawa Mumo wa Mũinde. Na wĩa wakwa nĩ wa ũvundĩsya maũndũ ma governance. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ asanti. Aya, ũsu nĩwe thaa tũtetheesya kũthũima maũndũ aa ma kĩũteti, nĩwew'a otavya wĩa ũla ũkũnaa etawa Doctor Mũinde Mumo. Karibu sana. Yes, my brother. Yes, asante, mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wĩ vala wĩ. Ĩsyĩtwa nĩtawa Engineer Mũtevu Kaluma, kuma Kilome constituency. Andũ aingĩ mambĩtaa Kilome 001 nũndũ wa itumi o ila masyĩsĩ. Wĩa wakwa mũnene nĩ kũtetea mwene nthĩ na kũthuthya aheshimiwa ta Mheshimiwa Basil vaa methũkũme na ene nthĩ nesa na maikũna wĩa ũla woo, nũndũ myaka yoo no mĩtale na matukũ moo ma kwĩtha me ũtongoinĩ ti all their lives. Na ĩngĩ kũmathuthya tũke tũlike nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla yĩvo ya bottom up tũinũe mwananchi kuma vala twĩ twambatangye level ya maũkwati, okay, na ũndũ mĩkalĩle yĩilye. Asante. Nĩ karibu sana mũndũ engineer Mũtevu. Nĩona tũkwĩsaa kwenda kwambĩa tũtanesa mbĩa. Lakini no sawa sawa. Nĩwatavya andũ nue ũũ na wĩ ngalĩko yĩva. No ũseo ũkesa ĩthĩa kweli andũ no mamanya vaa vailye ata. Na yu nĩenda twambĩĩe vaa ve Mheshimiwa Basile. Nĩwĩw'e kĩla tũũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na no, ndyĩsĩ kana nĩwavikie ũmbano ũsu wa Azimio, na ketha ndwaavika nĩwoonie na nĩwĩsĩ kĩla kyaneenewe vo. Kĩndũ kya mbee, ĩkũlyo yĩ laisi nĩenda twambĩĩe na kũkũlany'a, yo Kenya twĩ na ũvinzani mũlũmu tũtonya kwasya ĩĩ kweli Kenya twĩ na ũvinzani mũlũmu? Kĩla ndonya kwasya nĩ kana upinzani wĩvo, twĩ na Azimio Kenya, kana Azimio Oka. Azimio Oka nĩ ĩkwatene ODM, kyu kyama kya Raila Odinga, Wiper Party, kyama kya Mheshimiwa Daktari Kalonzo Musyoka, na Jubilee Party, kyama kya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na syama ingĩ na syama ingĩ nini. Na Azimio twĩ vau, nũndũ nthĩ yonthe ĩte opposition nĩ nthĩ yĩthĩawa yĩ na mũisyo, nũndũ vaila ve mũndũ wa ũlũnga serikali, yeka te kũvĩtya, tũkamalũnga. Na Azimio nĩtũkwatene, ndyĩsĩ wĩoo mwĩ na wĩumie va, nũndũ ta team ya opposition twĩ strong na twĩ vamwe. Twĩsĩa serikali ĩtwamĩkunĩkĩla. Mwamĩlũnga. Pala ĩkwĩka te kũi naĩ, tũimea vaĩ mwavĩtya. Pala meeka nesa, tũimea vaĩ mwendee nesa. Kwoou ta Azimio Oka twĩ vamwe. Na nĩna mũĩkĩĩo twĩ na Mheshimiwa Raila Odinga na Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩ tata witũ wa mbaĩ ya Mũkamba. Twĩ vamwe na twĩ alũmu. Mwĩ alũmu. Na vai kĩndũ kyaĩle ũtũtelemya kana kũtũthingithya ona vanini. Ehe. Alright, kwatĩĩa ovu. Nĩenda twambĩĩe ovu nĩ kenda wĩsĩthĩe twalika nthĩnĩ kĩnthĩnĩ. Nĩũkĩte kwaku Mũtevu nĩ kenda nũke vala ve Doctor Mwinde. Yes. Kwĩanana naku Kenya oyu no twasye twĩ na ũvinzani mũlũmu ũlũnga serikali? Kwĩanana nakwa oyuyu, ũvinzani ũla twĩ naw'o nĩ very weak. Absolutely weak. Weak nũndũ andũ aingĩ nĩmasiisye matambya ma President Ruto ũndũ wambĩĩie wĩa. Na ma project, masisya vaa mbee ũndũ vaendetwe. Wathi 2027 ũtĩthĩa Ruto ndaketha na challenger. Either Raila kana Kalonzo kana ũla ũngĩ ũkaũngama. It will be very difficult to challenge William Ruto as a president. Kwoou andũ aingĩ ala me ũpinzani oyu nĩmambĩĩie ũkũlya ĩ, tĩlika silikalĩnĩ ata nĩ kana tũikekale mbevonĩ myaka ĩngĩ 10 yũkĩte. Kwoou because of that, wona andũ aingĩ me kwa ũpinzani mambĩĩie ũthengeea nthĩnĩ wa national government, the sitting government, wĩthĩe nĩmeũthũkũma vakuvĩ nayo. Na Mũtevu, ve vata wa ũpinzani, nũndũ Mheshimiwa Basile asya nthĩ ĩte ũpinzani, nthĩ ĩsu yĩthaa yĩendee nesa. Ve vata wa ũpinzani? Absolutely, ũpinzani nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na nĩkĩ silikalĩ ĩkwendeew'a nĩ asu me ũpinzani ĩkũmathokya ngalĩko yaku? Yu wĩ mũsumbĩ, ndwĩkasya mũndũ yoyote nza, nũndũ wĩ mũsumbĩ wa andũ onthe. Lakini ndikwĩa the sitting president na ũĩ wake, nĩwoonie ve maana ma kwĩkĩa position ya official office of the opposition leader. Nĩtũũvika vau we. Ĩĩ, aya nawe tũu nĩ kana ũngelewe kana kwa kwĩka ũu, either atenda kwendeesya andũ amaendee na kwĩkala ovu ũpinzaninĩ, nũndũ yu mekwĩtha makwata lainĩ wa kwĩthĩa mena mũtongoi woo na ĩ fully recognized na nĩũsũvĩka ta mũtongoi. Okay. Doctor Mwinde, wĩkalĩte na maũndũnĩ ma ũtongoi wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, maũndũ ma ũtaalamu, maũndũ ma kũsomethya ĩũlũ wa ũtongoi. Wasisya yu Kenya, nĩwonete silikalĩ mbingĩ, ũkona ũpinzani waĩkw'a ĩvinda yĩngĩ, na oyu wakombea, wona ũpinzani ũla wĩvo kweli nũkwatie nesa na nũkwatĩĩa kũlũnga silikalĩ ya Mheshimiwa William Ruto? Eka twambe ũsyoka ũvu ĩtina tũsisye mũfumo wa silikalĩ yitũ. Twĩtaa ĩla twĩtaa multi-party democracy, kana demokrasia yitũ ya syama mbingĩ. Kũu kĩkatiba kaitũ twaĩthĩwa na syama mbingĩ na syama nzeo na syama syĩ na vinya. Nĩasya ĩsu yĩtawa democracy. Lakini twasisya historia yitũ, tũyĩthĩĩtwe na syama ndũmu kuma tene. Kuma ĩla twambĩĩsye multi-party mwaka wa 92. Syama mbingĩ syĩthĩaa nĩ ta ngalĩ ya ũtũvikya kulanĩ, tũsakũe. Na twamina ũsakũa syama isu mbingĩ inyaĩĩka. Nĩasya yu wasisya na wasisya syama ila syĩvo syĩ katika ũtongoi. Ti syama syĩna myaka mingĩ. Nĩasya kĩama kĩla kĩna myaka mingĩ yu vaa no ODM pengine na Wiper. Kwoou twĩthĩĩtwe tũyaka syama ndũmu ila syĩthĩwa, ila twĩtaa kĩsũngũ ideology. Ũkethĩa kyama kĩĩ kĩna mũsimamo wakyo. Nũndũ yu ũkakũlya ta mheshimiwa vaa Wiper, ũkamũkũlya ideology ya Wiper nĩ kyaũ, pengine ona itũ tũyĩsĩ, ona ala masupportiaa na members mayĩsĩ ideology ya Wiper nĩ kyaũ. Ũkaia kwa ODM, ũkai kũya Kisumu, kũla kwĩ ila twĩtaa ngome yoo, na ũikũlya andũ ma kawaida kana kyama kĩĩ kitũ kĩũngamĩaa kyaũ, kana mũsimamo wakyo nĩ kyaũ, wĩthĩa andũ aingĩ mayĩsĩ. No yu waenda nthĩ ila syĩna syama ndũmu, nĩasya mũfano ũla twĩ naw'o mũseo nĩ wa America. America yĩ syama ilĩ ndũmu mũno, metaa Republican na Democrats. Wĩw'a mũndũ akwĩa nĩ Democrat, nĩwĩthaa wĩsĩ mũũngamo wake makũlyonĩ ma uchumi, maũndũ ma human rights, maũndũ ma, like, itwĩtaa gender. Ũkethĩa kyama kĩĩ kĩna mũsimamo wakyo. Woka Kenya tũina syama syĩna mũsimamo ta ũsu. Kwoou kĩu nĩ ĩkũlyo yĩmwe twĩthĩtwe twĩna thĩna wayo mũnene. Na asa mũno syama ii wĩthĩaa no mũtongoi, na ĩndĩ andũ ala angĩ matũmĩaa ngalĩ ĩsu. Ũkethĩa nĩtwendaa kyamanĩ ũlike ngalĩnĩ, ũlike kĩvĩlanĩ. Na wamina ũvika kĩvĩlanĩ wĩthĩa yu vau no kwina ũndũ mũtongoi wa kyama kyu ũkwasya. Kwoou ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe, ũsu nĩ wonzu ũmwe twĩ naw'o. Na wasisya kwa ĩvinda yĩĩ kula ila ikũniwe, nĩasya wasisya ngwatanĩo ĩno ya Azimio yĩnaĩ na syama mbingĩ mũno. Na pengine tũyĩsĩ nesa maandĩkanĩte ata. Nĩtwonete atongoi mayũkĩla makasya kĩla kyaandĩkaniwe ti ta kyo, kĩla matavĩtw'e ti ta kyo methĩie. Na kuma ĩla kula syakũniwe, nĩasya ketha itũkwata opposition nzeo, no nginya atongoi ma Azimio mekale nthĩ na mayamba kwĩtĩkĩla mbee kula isyakũniwe na nĩkwasakũiwe Kenya Kwanza. Nũndũ wasya ta yu ĩla wa kelĩ manaĩ, nĩ Kamũkũnji? Wa katatũ. Wa katatũ. Ĩĩ. Manasya mayasindwa, ĩmwe masindie. Lakini wasisya kĩkatiba, ĩĩ, wasisya kĩkatiba, kula nĩsyakũniwe na syatalwa na kwaendwa kotinĩ na koti yaamũa. Kwoou vai kula ingĩ tweteele katikati wa yu na mwaka wa 2027 na kyaũ? Na mũonza. Kwoou ketha nĩtũnengane opposition ndũmu, nũndũ kũu nĩkw'o kwaka nthĩ. Wasisya kuma ĩla Kenya Kwanza yalikile, yĩendee na ũnenga atongoi kũmekisya tũvemba. Yu wasisya ala ma North Eastern, ĩla twĩtaa Northern Frontier County, matongoew'e Roba, syama isu syaendie. Kwĩ ajumbe asakũe, masakũe nĩ syama ingĩ. Yes, yes. Makanewa tũindo, makasyoka. Makaikwa Kenya Kwanza. Kĩu ti kĩseo kwa demokrasia yitũ, na ti kĩseo kwa opposition. Ketha nthĩ ĩno nĩkũendeea, no nginya twĩthe na opposition ndũmu. Kũu kwa oyu ũũneena na neethukĩĩsya ũndũ ũkũelesya. Ũpinzani ũla twĩ naw'o ti mũlũmu. Mainesa kũũngama nesa tũkamanya nĩ me upinzani. Nũndũ kĩndũ kya mbee no nginya maketĩkĩla kula isyakũniwe na katiba kaatĩĩwa na kwalika silikalĩ. Okay. Kũu isu yo yaĩle ũyĩ ya mbee. Na ĩndĩ mayĩkũlya yu twĩka ata ta opposition. Ĩĩ. Na nesa ĩla twĩthwa tũineena tũsisya syĩndũ ila maĩle kwĩka, wĩthĩe nĩmaũngamya opposition. Okay. Na twasisya kĩvĩndĩ kĩĩ kĩna kya mwiso kya Kenyatta. Syĩndũ mbingĩ inaendeea ũkethĩa vai mũndũ kũkũlya makũlyo. Nũndũ andũ ala maĩthwa me katika opposition, ĩla kweekiwa handshake, mambĩĩisye kwina wina wathi wa silikalĩ, yes. Na kĩu ti kĩseo kwa democracy. Na nasya, wasisya nthĩ ila syĩna syama ndũmu, kyama kĩla kyalika silikalĩnĩ, kĩla kĩngĩ nĩkĩvangaa, nĩ kenda kyambĩĩsya ũmasisya. Okay. Kwoou tũtetheka mũno, nzama ya Azimio ĩkakwatana na iseũvya opposition. Na mũsumbĩ no ũkũtinda aĩtye, nĩenda mwĩthĩwe na opposition ndũmu. Na ĩkũlyo nĩ kenda nũke vala ve Mheshimiwa Basil. Ĩkũlyo sinakũlya Mheshimiwa Engineer vaya, mũndũ wĩ mũtevu. Ya kana ketha silikalĩ nĩkwenda vethe na ũpinzani mũlũmu, nĩkĩ yo mwene kũthokya asu maumĩte kũu ũpinzaninĩ? Nĩasya wasya ĩmwe ya kũmina ũpinzani nĩ silikalĩ yo mwene. Wasya kĩla Kenya Kwanza kĩũweta na kwĩka nĩ syĩndũ ila syĩ kĩvathũkany'o. Ũu nasyo kwa kũneena, lakini kwa kwĩka, meka syĩndũ tofauti vyũ. Nũndũ no ũtwĩe wenda opposition, na ũyambĩsya ũkusya ajumbe ala asakũe wambĩsya ũmekisya tũvemba masyoke ngalĩko ĩla ya. Ala masakũe na ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Ĩĩ. Na ũkwete ũmosa ũmatũnge ngalĩko ĩla yaku. Ũu wasisya kĩla meũneena na kĩla mekwĩka, syĩndũ isu kĩvathũkany'o vyũ. Okay. Nĩ ngoo kwaku ĩngĩ. Mheshimiwa Basil, nĩenda kũtwaa ona mũthenya ũsu we wa kwena Kamũkũnji, nĩw'o President Ruto wokie vaa Mavoko kũ launch housing project, na Mũtevu aivo, by the way. Ve atongoi, nĩvanenwe ndeto mbingĩ, ĩndĩ nĩenda kwosa maũneni o specific. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko, Mheshimiwa Patrick Makau Kĩng'ola, na gavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Katikati wa atongoi angĩ ma kyama kya Wiper, nĩmokĩlile masya kana me President William Ruto, etha vasongo ũsongete, pathi ũu vaendetwe 2027, vai mũndũ ũkaũvinga, ateo Ngai. Isu nĩ ndeto sya Mheshimiwa Malombe, Mheshimiwa Makau. Na yu no ũtwĩe ũvinzani mũlũmu. Asu nĩ atongoi ma kyama kya Wiper, moneena kĩthemba ta kĩu. Na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe party leader waku na mũtongoi wa Ũkamba, nĩwaĩtye kana 2027 vai kĩndũ kĩkanziĩa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na asu nĩ atongoi make. Kĩĩ kĩonany'a ata? Nenda, ndanamba ũsũngĩa ĩkũlyo yaku, nenda amba mũkosoa my brother here. Nũndũ asya syama mbingĩ, ndesĩ mũsimamo wasyo nĩ mwaũ. Yeah, ideology. Na nendaa nĩmwĩe ta Wiper, Wiper tũũngamĩa ũtongoi ũte ũng'ei. Kazi bila wizi. Kwoou yoneka my brother tita wĩthwa ai informed, na nũseo asisye akunĩkĩle. Nũũ ta Mũkamba nĩ ntheko. Mũkamba kwasya ndesĩ kana Wiper yũngamĩa kana ũtongoi ũte ũng'ei. Kalonzo wa Musyoka nowe mũtongoi ũla twĩ nake Kenya ũte scandal ona ĩmwe ya ũng'ei. No ũmũnthĩ eka ti ũng'ei Kenya ĩno yitũ ũmũnthĩ. Ũkamba waisye ta Ũkamba tu kwa ngelekany'o. Tũyaĩle ĩthwa Ũkamba ũte malelũ me lami. Eka ti ũng'ei. Ũmũnthĩ eka ti ũng'ei, mũndũ awaa ndethwa ithi akewa yu wasingano vaya kioski. Kana thi ũkakũnĩwe x-ray ndukanĩ vandũ vana. Lab ĩngĩ. Keka ti ũng'ei, andũ ma mũika maimina sukulu makekala mũsyĩ mate na wĩa. Ve mũndũ ũmũnthĩ ũkĩtaa ũtembea mathangũ, certificate enasyo, lakini nde wĩanĩ. Kĩla kĩtumĩte mũndũ atembea mathangũ nũndũ wa ũng'ei. Na kyu kyo kĩtumĩte nĩlika kyamanĩ kya Wiper. Nokyo kyama kĩla kyasasya kazi bila wizi. Nyie nthũkũmĩte nthĩ syĩ kĩvathũkany'o, nginya ngathũkũma United States. Ũkakoma na state, ũkewa 1990, state ĩ yaĩ level ĩmwe na Kenya. Lakini ũmũnthĩ yĩ atũa mbingĩ mũno ĩũlũ wa Kenya. Kwoou, my brother, ideology ya kyama kitũ kya Wiper nĩ kazi bila wizi. Aya. Yu tũoke ĩkũlyonĩ yaku. Kĩla ndonya ũkũtavya nĩ kĩno. Mala maingĩ andũ maitũ, kĩla mũndũ nĩwendaa kũsya makaa etete kũla ũũ. Na ve andũ twendaa ĩla woona mũnene ooka mũsumbĩ wenda ũmũvake mauta. Nĩ kenda amba ũkwĩkĩsya kyaũ kĩla waweta mbemba, nĩ kenda maũndũ maendee. Lakini ti kũmaany'a kana Mheshimiwa Makau kana Malombe mai kyamanĩ kya Wiper. Ĩnayo kĩndũ kyaũ kĩtotelemya kyaũ, serikali wĩthĩe mona tu kyaũ, no mavakwa mauta, maete maendeeo. Kũmena maanisha. Lakini me katĩkatĩ wa Wiper, na Wiper nĩ imara kabisa. Kwoou, ndũkakengwe nĩ mũndũ wĩwe kana Mheshimiwa Makau ũndũ ũnaneenie. Ananeenie to kwasya kana Kalonzo ndakethwa ũngamĩte. Kalonzo ethwe presidential candidate, na nĩwe ũkwĩthwa akwete bendera ya Azimio 2027. Ku Azimio, Azimio ithyonthe twĩ vamwe. 2027. Yu ũmũnthĩ ũkatũma mwana soko, akaũwe sukali. Na sukali ayĩema kũvikya. Tai mũsyĩ itw'ĩ ĩtwaa ũkaũwe sukali. Ĩtũtũmĩte Raila Odinga, mala makavika meana. Na 207 twamũtũma. 207 Kalonzo ĩwe ũngamie. I mean, 2013 twamũtũma. Aemwa nĩ kũete kĩndũ. Twamũtũma 2020, 2017, aemwa nĩ kũete kĩndũ. Kalonzo kwela ya katatũ eyumĩlya, amũtũma 2022, vaemela. Kũu 2027, yu nĩ Raila ĩvinda yake akwate kw'oko Kalonzo. Na nĩna mũĩkĩĩo kana Kalonzo e mbee witũ. Ta Akamba tũkatetheka. Ndiendaw'a Mũkamba ũkwasya kana sijui bottom up, sijui kyaũ. Thi vau ũyũvũne. Lakini sisya ũnĩ waku. Yu ũmũnthĩ, by the way, it's a joke. Ũmũnthĩ waita isio ila syĩthĩtwe na ndongoi, twambĩe na kĩsio kĩla Ruto umĩte. Ti Kalenjin? Yes, yes. Nĩwĩsĩ kana Kalenjin wĩthĩwa na lelũ wĩkĩtwe lami vandũ vate ũte Kwa Mamboi. Ĩ vandũ andũ meĩta mbemba, ikenda syũme. Nao Ũkamba, isio ila syĩ lami nĩ ila twakwatie ĩvinda ya wĩyathi. This is a joke. Waisye ũmũnthĩ Ũkamba witũ, eka Machakos University, twĩna university ĩngĩ. Vai vandũ va university. Ve Seku. Seku ũkotonya mĩta university. We are calling of, twĩneena in terms of Nĩndĩ, for example, wasya university ila syĩ kĩtumi, Ũkamba tũinema. Okay. Kũmaanisha tũyatie ĩtina kĩmaendeeo. Twĩ vaasa, waisye institutions sya government. Twĩ na very few institutions sya government, yes, ila syũ make sense nthĩnĩ wa Ũkamba. Okay. Nĩwasũngĩa. Aya, na ĩndĩ nenda tũthi vala ve Mũtevu, new'a ayũmwa mũno nũndũ wasya kĩĩ kya bottom up, njĩsĩ kya. Mheshimiwa Mũtevu. Mheshimiwa Basili asya Makaũ kwasya ũũ, kana atongoi angĩ ma Wiper kwasya ũũ. Kũmaanisha kana, kũmaanisha ũndũ no kũkusĩsya makanga nĩ kũya kwaku nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwakwata kĩndũ. Mheshimiwa, ĩla tũkĩtaa Kĩsũngũ living in denial. It's living in denial. Yani kwĩkala wĩ mũlei wa kĩla kĩendee. Mheshimiwa, nenda ũkũtavya, nasisye nyie ta mũndũ. Nũweta sijui 2027 Kalonzo aketia kĩvĩla na akasapotiwa ĩ Raila. Twasisya history, twĩawa, if you do the same thing the same way over and over again, you don't expect different results. Mwaka wa 2017, nĩtwendaa Kalonzo asyoke the flag bearer. Na kyeekwa ũndũ kyeekiwe. Twaina wathi no Kalonzo, no Raila. 2022, actually, nĩnaumie Wiper just the other day. Like a year or so before. Ya mũthya na ũtiĩte Wiper. Ĩĩ. Nũndũ nekalile nthĩ neeka analysis nesa ta mũndũ. Nethĩa vaa, mani tũkwetye ũkũnĩa mbũi ndulw'e. Ata, nĩtienda vyũ Kalonzo asyoke mũsumbĩ. Na twĩ vata nake na ĩtũmũ respect. Lakini formula ila ũtũmĩa, ũtethĩa formula ĩsu, etha ĩwĩsĩ formula ya kũmantha area ya circle, yatũmĩa ya kũkwata area ya triangle. Na ũtethĩa vau, vai vandũ ũendete. Yu mheshimiwa vai watũtavya, sijui, by 2027 probably, Raila akasupport Kalonzo. Na nenda ũkũtavya mheshimiwa, tũilenyi va. Raila vai mũthenya ona ũmwe ũkasupport Kalonzo. Nũndũ wa itumi wasyenda nĩngũkũelesya oyu. Twĩ kĩseveni. Wasyenda nĩngũkũelesya. Walea ũsyenda, no tũendee na kĩpindi. Lakini no weta, no ũkaelesya. Ona nani mũsũngĩe amine. Yu vai mũthenya ona ũmwe Raila ũkasupport Kalonzo. Analeile ũmwosa ta vice president. I really think ve grudge Raila wĩthaa nayo na Kalonzo, especially mwaka ũya waĩ wa 20, was it 2013? Ĩla kwaĩ na kaũ mwingĩ mũno vaa Kenya. 207, 208. 207, 208, sorry. Yu mwaka ũsu, nũndũ Kalonzo ĩwe wakwete kavyũ ka ũnenge mũndũ, we, syoka mũsumbĩ, na kũsyoka mũsumbĩ. Kalonzo deliberately anengie Kibaki, na Kibaki asyoka mũsumbĩ. Nĩnasisya ta mũndũ ndonaa Raila ve kĩndũ ekie ngoonĩ. Na kĩndũ kĩu akatia apunish Kalonzo, ũndũ ũnamũpunishie 2022, ũndũ wamũpunishie 2017, wĩthĩe vai story yake. Kwoou etha mheshimiwa ĩmũkwendea Kalonzo ũseo, ambe kũũngamĩa weka umano ya Raila. Asyoke mũndũũme atetee mwananchi atakuanĩte ya Raila. Etha Raila akenda ũsupport Kalonzo, oke kwĩthĩa Kalonzo imara. Lakini ndiũtavya, wĩasya, Ũkamba sijui ko tũkatetheka, Kalonzo asyoka mũsumbĩ. Oyu twĩ na Mũthama, mũndũ ũla ũneena nesa, ũkew'a aneena, State House ĩkew'a. Kwoou, Ũkamba, in as much as most of the elected leaders me nthĩnĩ wa opposition, twĩ silikalĩnĩ, tũteũkũlya ninyw'ĩ aũ. Aya, twĩ vau nthĩnĩ. Nakyo kĩĩ kya ndongoi sya Wiper kwasya, Ruto mwa vathi ũu no Ngai ũkakũũngamya. Natavya mheshimiwa nesa, he is living in denial. They mean it, na nenda kũtavisya vaa by 2027, ũkona Makau asu a Wavinya mai support Ruto directly. Malombe, for example, has nothing to lose. No ngavana wa tamu ĩmwe na wĩa wake wĩthela ta ngavana, nũndũ wakũnie tamu yake ya mbee. Ũsu no kĩvutha ũngĩ nthĩnĩ wa Wiper, according to me. Kuna syĩndũ ũndũ weesĩ ũtonya ũtethya mwene nthĩ atetheke. Ate ũkũlya ngewa ya kyama, ngewa ya Kalonzo, ngewa ya kyaũ. Etha atonya ũthi vala ve Ruto akanewe silanga itatũ, he will do exactly that. Nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Atakwetye ngewa ya politics. Okay. Mũndũ wĩ Doctor Mwinde? Oh, okay, oh, kidogo. No mũsũngĩo. Nũndũ kĩla ngũtavasya my brother nĩ kana kĩndũ kya mbee, ũmũnthĩ nĩwĩsĩ kana kĩlo kya mbemba kĩna mbesa siana ata? Yes. Kĩlo kya mbemba kĩ retail between 90 to 100 shillings. Between 70 and 90. No ve kũndũ kĩkũna 100 shillings. Kĩlo 2 sya mũtu sikũna 200 na kĩndũ. Ũkwati wa andũ ũendee na ũnyiva. Asyai mesomethya syana, ikatembea na kĩtanda nginya kĩatũ kĩkathela. Ũmũnthĩ kwĩ andũ mena TSC numbers mataandĩkwa. Na wavikya myaka 45 and above, TSC ndĩkũandĩka. Wĩthĩa mũndũ waminie TSC okĩte kũta myaka 45. Ena ĩla namba, ndaakwata wĩa. Kenya kwĩthwa na revolution. Na revolution vala vikaa andũ makasya, "Enough is enough." Ona ethwa nĩ mindo, nĩ kyaũ kĩ mbee, ũsu w'o tũũkũnĩa kura. Tũitengemete Raila eke ndatũnenge kura ena Kalonzo ose kĩvĩla. And I think, nenda kũcorrect. Na nenda namba kũsũngĩa. Ũmesya. Ũmesya, ũmesya. Kenyans vakethwa na demand. Andũ masi, now it is time kũkwata mũndũ clean. Okay. What we have lacked, kĩla tũkosete Kenya yitũ na andũ clean. Yu ũmũnthĩ nũnonie Ruto aisanitize mũndũ ena makosa. Mũndũ ena makosa maũaa mũndũ, aitw'ĩkĩthw'a minister. Mũndũ ena makosa ma kwĩthwa nĩ kĩng'ei, ainewa ministry. Mũndũ ena makosa nginya kotinĩ, koti ĩkasya mũndũ aelethwe esele. Ruto aimũnenga ministry. Okay. Yu mũndũ wa mũthemba ũsu kandavye, unless ũmbĩ wendete ku nũndũ we ĩvu yaku amba ũvũna, my brother. Tetha we mean well for your people and generations to come. Mũno mũno ũikumbũka andũ ma mũika. Nyie nĩneenaa mũno mũno andũ ma mũika. It's very unfortunate. Nyie nĩkalĩte United States. Na vai vandũ naona, vea ve nthĩ ũmũnthĩ America ndũminaa sukulu ũkethwa ũte wĩanĩ. Kĩla vandũ maasya, "We are hiring, we are hiring." Sisya ũmũnthĩ Kenya. Twaisya polisi na army na syĩndũ ila ingĩ siandĩkawa andũ ala me ilovia. Kwenyu kũte kĩndũ, wĩkala mũsyĩ ũte wĩa. Nũndũ wa nthĩ itũ vala ĩvikĩte. Okay. Yu ũmũnthĩ wakwata kw'oko mũndũ already mwene wĩna historia ya kwĩthwa mũndũ ũsu we mwene nĩ mũndũ ilovia ila inasyo, wĩnasyo itaeleeka asyũmbanĩtye ata. Na we mũkwata kw'oko mũyasya mũinangany'a na ngany'a. Then it means tũi serious about our people na the future of this nation. Nĩkwatĩ wa mĩna. Unless ũlike vu asĩ wenda o kĩla kyaku kya ũya wamba ũvũna. Mũndũ ũkwenda ũvũna myaka ĩlĩ tũina thĩna nake. Lakini tũsisye ũũ nĩ wa nthĩ itũ. Nũndũ nthĩ itũ vala yĩendete ndeũkũkenga ĩkũthũku. Aya. Asante. Na ĩndĩ debate nĩ ya andũ atatũ, eh? Nĩkwĩsa kũlwa mũno nĩ Doctor Mwinde. Nĩngũka kwaku kũũmĩsya, nĩ kenda nĩũka kwaku ũkwatanĩsye, ũsũngĩe kwa ĩvamwe. Nĩ sawa sawa, eh? Doctor Mwinde, watata kwĩthukĩĩsya atongoi asu naweta. Na nĩw'a Basili asya, nengĩ, akwa me ũtongoinĩ nĩ andũ, ve nĩ ene nthĩ no makwenda mathũkũme na silikalĩ nĩ kenda matwaĩe ene nthĩ maendeeo. Nake vaa Mũtevu easya, aiee asu already nĩmamũie akili. Watata ũsisya from where you sit, atongoi asu nĩ kũthengeanĩa na silikalĩ mena wendi wa kũthũkũma mwene nthĩ, kana mo ngoo yoo twĩsisya kĩ-ũteti nĩmamũie nĩ ngalĩkonĩ ĩsu na nĩ ngalĩkonĩ ĩsu? Nĩasya, ndeto ila mananeenie me mavoko. Pengine twĩasya nĩ ila wasya ĩkũminĩ kana nĩ ta mathamie. Nĩasya nĩũkyu nasya no nginya tũelewe nĩ siasa sitũ siilye ata. Ĩĩ. Syama sitũ mbingĩ, wĩthĩaa mũtongoi nĩwe nĩ ta ngai mũnini. Na kĩĩ kyo kĩminĩte ũtongoi witũ. Na nĩkwĩtĩkĩlana na mheshimiwa nĩ kana Ũkamba twĩ ĩtina. Nĩw'o. Na no ndembeangĩte Kenya. Lakini wasisya nĩkĩ twĩ ĩtina, wĩthĩa andũ ala tũkwĩta atongoi maitũ matwĩe silikalĩnĩ myaka ĩsu yonthe. Na nĩmethĩĩtwe mekalĩle ona ivĩla syĩ kĩtumi katika nthĩ witũ myaka ĩsu yonthe. Na ĩkũlyo nĩkĩ mataete maendeeo? Na mekalĩla ũsumbĩ meĩka maendeeo yu nĩkĩ? Etha mayaaĩka myaka 30, myaka 40. Lakini nditũnga mheshimiwa vu ĩtina kidogo. Tuelewe nĩ siasa sitũ nĩ sya kyaũ. Siasa sitũ nĩ siasa ikũnawa sya nzaa. Kwa akũni ma kula, ene nthĩ na atongoi. Na atongoi. Kwoou, ĩla tũkwasya mũsumbĩ oka vaa, kawaida na wasisya historia yitũ, nĩkwĩthĩĩtwe na mũfumo wa kana mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ akotheeasya syĩndũ kwake na ayũlwa nĩ isio ila ingĩ. Ũsu nĩ wonzu ũmwe wa siasa sitũ. Na nĩkyo wew'a mheshimiwa asya waenda isio imwe, kwĩ isio wendaa ũkethĩa lami kwanĩkawa mbemba, ũkethĩa ng'ombe ikomaa laminĩ. Nũndũ ũtongoi witũ, historia yitũ iliu. Na kĩla kyaĩlĩte ũtethya nthĩ, hasa mũno, nĩ, ĩla mina ũtw'ĩka mũsumbĩ, ndũtw'ĩkaa mũsumbĩ wa vala wakũnĩwe kula. Ũtw'ĩkaa mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Nĩasya, Mheshimiwa Ruto, wasisya kuma ĩla wasakũiwe, nũtatĩte o kũthyũũka na kũla ũtaakũnĩwa kula. Ĩsu nĩ Kĩũteti nĩ ĩla twĩtaa Kĩsũngũ gesture nzeo. Na nũseo ta ĩla ũnaendie Kisumu, na andũ mamũthokya. Nĩasya wasisya vu ĩtinanga ve ĩvinda weethĩaa ta ĩla Kenyatta walikile, ũkethĩa ngome ila sya opposition ona ti tũthokw'a. Kwoou yu nĩ ĩtambya ĩnene twaĩte ũyĩtũngĩa mũvea, kana andũ maitũ yu nĩmekwĩtĩkĩla. Nũndũ wasisya vaa Ũkamba tũnaĩ ta, no twasye tũnaĩ ngome ya Azimio. Lakini Mheshimiwa Ruto nũkĩte akainasya nũendete Kitui, nĩasya naĩ Mavoko, na kũu kw'onthe nũendete na akathokw'a. Kwoou yĩu nĩ ĩtambya ĩseo kĩmaendeeo. Na etha nũkũka kũu pengine, wendo tũkavikiwa nĩ kyaũ? Nĩ maendeeo. Na wasisya ĩla ĩngĩ naĩ vaa twaneenea appointment. Wasisya appointment syake, ona kau kũu kwitũ ndaakwata kula mbingĩ ũndũ watarajia, nũnenganĩte ivĩla kũu. Ĩkũlyo yĩla twaĩtha tũyĩkũlye nĩkĩ na ndaakũnĩwa kula kũu na nũkũnengane ivĩla? Kwa woni wakwa na vala ngwĩkala, nĩasya akwete ũvanga kula sya 2027. Na ithyĩ wendi asya ngwatanĩo ya Azimio nĩkwenda kwĩkala nthĩ na ĩsũanĩa wĩa woo nĩ mwaũ katika silikalĩ ĩno. Na etha me serious yĩmenda osa kĩvĩla, no nginya mambĩĩsye kwĩvanga. Nũndũ wasisya kula ila tũna, siasa ila inakũniwe mwaka ũũ, mwai wa kuma, twasye mwai wa kana, nĩ kana tũke ũsakũani wa mwai wa nyanya. Ona kau mayĩtĩkĩlaa, wasisya operation kana organization ya Kenya Kwanza yaĩ ndũmu. Na nĩwasiasya ũkethĩa andũ aa me mbee wa opposition. Opposition ĩla yaĩ silikalĩnĩ. Kwoou ta yu wasisya ĩla Mheshimiwa Ruto wakambĩnĩa, Ũkamba alikaa ona akalika ũtũinĩ. Na nĩ maũtũi maingĩ walikaa. O esĩ kyaũ, pengine ndena support nene, nĩkĩ wokaa kũu? Amanthaa kula isu nini, na nĩwakwatie. Nũndũ wasisya kula ila ũnakwatie, na wasianĩsya na kula sya 2013 na 2017, kula syake nĩnongelekile mũno Ũkamba. Na pengine isu inamũtethisye. Nũndũ wasisya na Mũkamba anakwatie kula 250,000. Na wasisya asindie na kula 200,000. 200. Kwoou wasisya kambeini yake yaĩ ĩũlũ kwĩthĩwa aielewa nĩ mwene nthĩ. Okay. Kũte ngwatanĩo ya Azimio. Na kĩla ndonya ũtethya mheshimiwa vaa, no nginya membĩsye kwĩkala nthĩ mekũlye mwene nthĩ endaa ata. Nũndũ syĩndũ ii mekwĩka na kwĩta andũ ka mũkũnji kwasya twĩke, kwĩ nzaa na kwĩ na thĩna. Priority yoo nĩ myaũ? Nĩ kwĩta andũ mĩkutanonĩ ĩno. Na mayũmeta nĩ kenda mamatetee measyo. Memametetea meva? Twĩsa ũtetea andũ twĩ mĩkutanonĩ. Nĩũtũkĩte kwĩ mheshimiwa. Twĩsa ũtetea andũ twĩ mĩkutanonĩ, twĩ valasanĩ. Na wasisya ita yĩla manetanie mũkutano ũsu, agenda yoo ĩna kyaũ? Kĩla tũtonya kwasya point ĩno nĩyo mananeenie na manaũngama. Nũndũ wasisya nĩ mea opposition nĩ andũ ala me silikalĩnĩ nĩmeĩka masavu ma mĩtũkĩ na me vaasa. Na nĩ kĩkenda masembany'e na masavu aa mekwĩka. Kĩla kĩngĩ maĩlĩte kũelewa, na nĩna mũvea nũndũ mheshimiwa nĩ relatively young, mũnini. Azimio yĩna thĩna wa ĩla twĩta generational gap. Nũndũ wasisya atongoi mayo, twasye ta yu mũndũ takwa naĩ primary, actually, naĩ lower. Ĩla mheshimiwa Raila wokitĩa mapinduzi, I mean, mindo yetawa democracy. Multi-party system. Multi-party, myaka ya 80. Pengine bwana ona ndaĩ mũsyae. Yu ũimwelesya ngewa ĩsu, ũkamwĩa, "Nĩnokĩtie nthĩ." Ndena connection nayo. Na icho kuona ĩla mheshimiwa Ruto na kampeni yasya hustler. No kũneena hustler ndeto ĩno nĩkũlikana na andũ. Nũndũ yĩkwata mathĩna ala me na andũ kwa oyu. Na wasisya ta yu kĩndũ kĩĩ meta hustler fund, menengane silingi 500. Lakini kwa mũndũ ũla kawaida, kĩndũ kyu nĩkyo ma connect nakyo. Ũkwona? Lakini wambĩsya ũmea nĩtwokĩtie multi-party, nĩtweekie. Twĩna mũika mũnene pyũ. Nũndũ mũndũ asiwe mwaka wa 2000 oyu, ena kĩvandĩ na nũkũna kula. Ndana connection na historia ĩsu mũmatavya. All right. Kuno ngethera kwa generational gap ĩsu. Ĩĩ, Mũtevu nũkĩte kwaku, eka tũkĩva ve mheshimiwa nũndũ ĩla ĩngĩ nĩmũnengete mwanya wa ũsũngĩana. Ĩndĩ yu nasyoka order-nĩ ya makũlyo. Tũkĩte vu kwa mũkutano ũyũ, ketha ve kĩndũ wenda react, no react kwa mwanyanĩ ũsu. Mũkutano ũyũ wa Azimio ũne wa katatũ. Ũneena andũ aingĩ, actually, nĩtũnonie nthĩnĩ wa maũvoo kĩla vandũ kyaũ. Na ĩndĩ andũ aingĩ metha mayumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũũ ũmbano. Makũlye, aingĩ mekũlye, we ũmbano ũno wĩ na vata mwaũ kwa mwene nthĩ? Na nũndũ wĩ vano, Mheshimiwa Basil, na wĩ wa ngalĩko ĩno ya Azimio, na ũtwĩ Azimio nĩ kwatene. Ũmbano ũyũ ũneena vata mwaũ kwa mwene nthĩ ũla wa kawaida? Nĩendaa namba ũvingũa metho menyu nũndũ voneka andũ aingĩ mainaelewa Azimio tũnendanĩe nĩkĩ. Ĩla waisya history, andũ maasya mbiu ya mgambo ama ikilia, ikilia kuna jambo. Kĩeleelo kya Azimio kwĩtana Kamukunji, tũnendaa kwamba reflect vala Kenya yĩ ũmũnthĩ. Kenya yitũ ũmũnthĩ ĩtetwa bottom, like rock bottom, kana Kenya yitũ maũndũ nĩ metu. Nũndũ ta twĩ andũ ma opposition, na andũ ala maĩle kũsisya serikali vala ĩkũvĩtya, tũsyaisye weethĩa vayũmĩĩka. Nũndũ nakũelesya nakwĩa ngalama ya syĩndũ yĩendee na kwambata. Nĩw'o. Ĩla Ruto walikile aisye nthĩnĩ wa 100 days, nũkũtheesya mathooa ma syĩndũ. Ngalama ya mĩkalĩle. Asya ona mauta nĩmeũtheea. Alikile within 100 days, twoona ongela nginya thooa wa mauta. Na thooa wa mauta wongelwa kũmaanisha cost of living ĩendaa ĩũlũ. Nũndũ ũmũnthĩ mbaa lĩu ũla tũtũmĩaa, matũmĩaa mauta. Na andũ aingĩ ũkwati woo ũendee na ũnyiva. Twĩ na andũ aingĩ na matakwata mĩsaala. Sisya county government, wĩthĩa mũndũ elaĩwa July, nayo easya o wĩanĩ. Yu kyo kĩnatumie twasya ta Azimio twĩkale nthĩ twĩkũlye. Na tuone na supporters, tũme Kenya itũ vala ĩvikie. What options do we have? Ũmũnthĩ waisye no nakũelesya kĩlo kya kĩlo ilĩ sya mũtu nĩ silingi 210. Waisye andũ maingĩ, mũika mwingĩ wĩmina masukulu, ndwĩ wĩanĩ. Waisye syĩndũ syĩtawa normal ngalama, yani waisye syĩndũ twasya syĩndũ ila syĩtawa factors of production. Twambĩĩe na ila ita fuel, ila syaĩle drive economy, thooa nĩ above the roof. Kyu kyatuma ta twĩ andũ ma opposition, na andũ twenda ũlũnga serikali, twĩkala nthĩ tũsũanĩe, yo Kenya itũ yĩendete ata? Nĩmwona CDF ũndũ tũmĩũkitĩie. Syana mbingĩ nĩmwĩsĩ kana nikosie mĩtiani. Mũndũ ũkethĩa nũndũ kwoo kũi kĩndũ, mũsyai nda afford kũĩva mbesa sya kyaũ? Sya fees. Na nũndũ bursary ndĩkw'o, ĩ nzelesye, nĩ mbesa, serikali vayanengana mbesa. Mwana ilazimĩka asyoke sukulu. Na kwa imagine mũndũ asomethetw'e na thĩna, ĩvinda ĩla waĩle ĩka mũtiani, athi level ĩla ĩngĩ yĩendee na mbee, ayĩema kwĩka mũtiani ũsu ĩkũtha kwoo kũi thĩna. Okay. Na nĩ aibu mũno tethwa ũmũnthĩ twĩ na andũ measya me serikalĩnĩ na maikũelewa syĩndũ sya mũthemba ũno. Yu ta nyie mwene ta mũmbunge wa Yatta, nĩnakũnie wĩa mwingĩ mũno kũneena na alimũ ndimea tafadhali tũmĩanĩsye. Nũndũ ũmũnthĩ ũsomethasya mwana nĩ kenda avĩte ethwe na maisha me kavaa. Yu mwana ũũ ĩvinda ya mũtiani wa mũlũngya ĩ, ũla woonũva nĩ mũsyai kana nĩ mwana? Twoonũva mwana. Nũndũ ĩvinda yĩĩ wa mũtiani ũtaneka, wamũtũnga ĩtina na mwaka mũima. Na yu kyo kĩndũ kĩla kĩnatumie ta Azimio twasya tũkomane ithyonthe na andũ maitũ, ithyonthe tũowane. Nĩ kenda twĩe serikali, enough is enough. Okay. Nĩkwatĩ nĩwaelesya yu kĩeleelo kwa ala, nĩona Mũtevu aile, lakini nĩkwatĩ nĩwajaribu kũelesya kĩeleelo kya ũmbano. Ĩndĩ ndanamba uma kwaku. Nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, ve kĩndũ Mheshimiwa Raila ũnawetie kana Jamhuri Day. Na manaweta ũguo ĩtinanĩ, Mheshimiwa Karua, ĩla metĩte press, Jamhuri Day maketha nayo parallel nthĩnĩ wa Jacaranda. Ĩndĩ twĩkalanga, ũtongoi wa Azimio mbungenĩ, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini nthĩnĩ wa mbunge nene, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, mavikie na kũtangaasa ũmbano ũsu nĩwaũngamw'a nũndũ ndongoi sya Azimio syĩ na maũndũ angĩ sikwĩka mũno ma vata. Na Raila mwene ayumĩlya, aĩ ngalĩko sya Tana River, avikie na kwasya kana we ndanatĩsw'a nĩ mũndũ kũũngamya ũmbano ũyũ, na aũngamisye nũndũ nĩwendete va US nthĩnĩ wa ũmbano. Na ĩndĩ siasa syalika onthe, nũndũ siasa siemaa ũlika. Watw'ĩka Mheshimiwa Raila nĩtwakomanie na President William Ruto ĩtina, nĩtwawĩiwe we ambaye kana na ki ngewa mbingĩ. Mheshimiwa nthĩnĩ wa kambi ya Azimio, asyaĩĩsya vaa nĩmakwenda ũmanya kĩtumi kĩnene kya kũũngamw'a kwa ũmbano ũyũ. Waĩle kwĩthwa wĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kwanza. Kĩtumi kĩnene kya kũũngamw'a ũmbano tondũ wa minoweta. Raila nũneetiwe nĩ mũnene wa, kana mũsumbĩ ya nthĩ ya America, President Joe Biden, na amũthokya White House. Na yu ĩla ũnamũthokisye White House, weethĩa nũndũ wa kĩu, na ta ndongoi yitũ ya Azimio, ena Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, twasya ve vata twĩke ata? Tũ respect kĩ wĩto wa Joe Biden. Kĩu kĩnatumie tũũngamya parallel meeting. Na iti kũmaanisha kana safari itũ ndĩvo. Nakwĩa ta twĩ mũvĩanĩ wa ũlũnga serikali. Nũndũ kĩla kĩũtuma tũlonza, ti twĩlonza just for the sake ya ũlonza. Nĩ kũsisya ũndũ maũndũ matwaĩthĩtw'e. Ona mũtwai wa ngalĩ ũkona itwaa ngalĩ naĩ ũmwe ũngama. Either akumie, kana atwae ngalĩ ũndũ vaĩlĩte. Okay. Nũndũ yu Kenya itũ vala ĩtwaĩtwe, ndĩsaosa kona vaendetwe. Asante mheshimiwa. Mũtevu nĩwomĩĩsye mũno kwa ĩvinda yasa, ve kaindo wĩ nako wĩkalilikana. Tũke yu ũmbanonĩ. Ũmbanonĩ ũnaĩ na vata kwa mwene nthĩ. Kwa mwene nthĩ, ũmbano ũnaĩ o vata, lakini ndwĩ na vata mũnene. Nũndũ yu wona ndeleva imbya anewe ngalĩ, amba kwĩkalĩla kĩvĩla na aka adjust steering nesa, na akeyova mũsivi. Nũndũ ngalĩ ĩsu ĩendetwe, tĩthĩanĩe kwĩthukĩĩsya ĩ, yo wakata ngalĩ ĩno nĩũ respond nesa, yĩna brake nzeo, no, ĩ picking yayo yĩilyĩ ata? And I think it is barely 100 days kuma Ruto osa kĩvĩla. Na mheshimiwa ndĩmwĩa nĩ mislead mwene nthĩ. Nũndũ twasisya vala ngarama ya maisha ĩnavikĩte Ruto atinosa kĩvĩla, na vala yĩ ũmũnthĩ, maũndũ nĩ matheangu. Thooa wa mũtu tiw'o ũla ũnaĩ vo ĩvinda ya just before the elections. Thooa wa sukalĩ, thooa wa mauta nĩ mũtheu. Mauta ala matinathea nesa, na ama ma ngalĩ na petrol and diesel na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ndasya, it is important to appreciate kana silikalĩ kũseũvya ti kĩndũ kya mũthenya ũmwe. Na Ruto anokie ethĩa a very dilapidated economy. Yani economy yĩendee na ũthela. Ũkethĩa wasisya economy ya nthĩ ĩsu vala ĩvikĩte. Actually, ĩla umĩta rock bottom, actually ĩnaĩ below the rock bottom. Na yu Ruto atũkovika rock bottom. At least nĩwambie kumia below, ambatanisya vanini. Yaumia below the rock bottom. Na ndimũsũngĩa ĩla question yake etete ya the issue of ati ũmũnthĩ it is immoral kũsupport mũndũ ta Ruto. I want to tell you, mũndũ takwa nyie kwĩsa support Ruto, it became a very clear thing after taking a very painful decision. Nũndũ nambie ũsisya ĩ, yo sirikali ila syĩ vu ĩtina syĩthĩĩtwe syĩthi ata? How has the Uhuru presidency been like? Na Uhuru nũũ nĩwoka kwilĩĩla Raila moko. Yo Raila eũka kũendeesya below rock bottom ĩla ĩnakwetwe ĩ Ruto. Sorry, nĩ Uhuru. Na nasisya ta mũndũ, neethĩa mũndũ wa mũika takwa ndakaumĩla. And that is why most of the youths supported Ruto, unfortunately. Okay. Nũndũ wasisya yu vala ve Uhuru, vala ve Raila na Kalonzo, most of us could not identify with that team. Na what they are telling us nĩ syĩndũ ila maripitiaa kuma nĩ kana. In fact, Kalonzo ya mbee ndĩmwĩw'a nyie naĩ o ndemwendi sukulu. He was still in government. Kwoou, to me, kũka sirikali ĩngĩ ya bottom up ĩna Ruto na new faces. Ekala andũ tũtwaa tũimona kũu sirikalini. A Ngilu, a Kĩvutha, you know, the usual faces. To me, it was a relief. Okay. Ĩla ũkwĩw'a aimĩta revolution, actually, kũsakũa kwa Ruto kũna revolution against the government na against the status quo. All right. Nĩkwatĩwa mina vau Mũtevu kũ, mheshimiwa, ndatĩka o ĩmwe. Ngenda kũcorrect Mũtevu. Kĩndũ kya mbee, ambaelewa Ruto anaĩ deputy president. Ũtewĩa. No, nenda ũkueleza. Kwanza, no, no, mpaka tuketĩkĩlana. Akatũthiombola. Ruto, mamĩta Uhuru Ruto. Yes. Kuma 2013 kũkovika 2022. No, no, no. Ruto anaĩ deputy president. Na nĩenda ngũelesye ngũtavye, ndekwasya ana inherit ye government ĩnaĩ rock bottom. Anaĩ party ye rock bottom. Ndikũna kula 2017. Nũndũ nyie kula yakwa ya mbee naisye 2017. Nokosa kwa 2022. Kĩlo kya mũtu. Twambie kĩlo kya mbemba, 2017, kya retailia at 50 shillings. Yes. 2022, mwai wa 8 ndiĩtya kura, kĩlo kya mbemba kyaĩ 80 shillings. Ũmũnthĩ 2022, mwai wa December, kĩlo kya mbemba kĩna 90 to 100 shillings. Mauta ma ngalĩ, 2017, lita ũmwe waumaa less than 100 shillings. Ũmũnthĩ mauta ma ngalĩ mena 162 ũndũ na diesel. Vau ũsũngĩte nesa. Petrol twĩna almost, is it 200 shillings? Yeah, it's almost 189. No mũnthĩ tayari nĩwĩsĩ kĩla kĩdrive ya economy. Mauta mamina kwambata. Immediately, everything, everything goes up. Yes, yes. Kũkĩla ũnena ũkasya kana ngalama, I mean, mathooa ma syĩndũ sya kawaida syĩnena na ũthea. Ĩmaanisha ti ta ũ understand economics. Nũndũ economics, nakwĩa ve factors of economics. Na the key factors ya production, ila idrive ya production. These you are talking of fuel. Okay. Mathooa mauta ĩla ũkew'a mambata thooa, immediately ngũa wĩkĩĩte thooa nĩwambata. Kĩw'ũ ũnyw'a nĩkyambata. Kĩla kĩndũ. Lĩu ũya nĩwambata. That's true. Na nĩvo ngũkwĩa ũmũnthĩ, is not about the age. Yes, I'm a young person. Na nĩ age, ngethwa nĩ mũnini kĩ-myaka, lakini ndwĩsethĩa mesilya makwa nĩ ma mũndũ mũkũũ, kana mesilya makwa nĩ ma mũndũ, yani, mene mũndũ ũtekũelewa. Wĩthĩa vai need ya ũsakũa nĩ young person. Okay, asante. Kĩla tũenda ti about, what we want is specifically about mindset ya mũndũ ũla tũũsakũa. Mũndũ ũkũ mind about andũ ũndũ meũthĩna. All right. Tondũ ũmũnthĩ kĩngũna mũno na imagine, mũsyai atũmĩa mbesa syake syonthe aisomethya mwana. Na mwana aimina sukulu ayĩkala mũsyĩ. Ũmũnthĩ andũ ala me ũtongoinĩ takwa, nyendanĩte mũno kũandĩkĩthya, lakini wĩthĩa the demand is more than the supply. I mean, the supply is more than the demand. Ũndũ andũ ala mekwenda mawĩa nĩ more than ĩ myanya ya mawĩa. Ĩĩ. No ũmũnthĩ ngange Ruto kĩla ndonya ũmũ-advise, a-borrow the Chinese American approach. America yaĩ the largest consumer of Chinese product. Na America mea Chinese, tũyĩendeea na ũtũmĩa syĩndũ syenyu, ete ii factory va? Kũu witũ. America. No ũmũnthĩ nĩkyo ũkwona America is a leading economy in terms of, not just in terms of production, but andũ aingĩ ma America, vai mũndũ wa America, mũndũ na mathangũ ĩkala mana ate wĩanĩ. Aya, yu mheshimiwa. Ũmũnthĩ, yes, Ruto, kĩla waĩle kwĩka nĩ kũ approach partnership. Aka approach nthĩ ila siendee, vandũ va ũikwati kũsembania aikova mbesa, kana kwambĩwa mea, tũetei kĩna tũthoesye subs. Aya me etei factory va. Mheshimiwa, ngalĩ ila I think tũkũ import. Let the factories come. All right, all right. Mũtevu kidogo tu, weta, weta, mheshimiwa, ake ũsoma the mind of Ruto na ĩtũtavya nĩkyo waĩle kwĩka. Kĩtumi nĩkĩ, this Jamhuri Day ĩno tũ celebrate ũnĩ. Ruto ndetĩte anasiasa na presidents nthĩnĩ wa the national celebrations. Etĩte national, I mean multinational companies and CEOs moke ũ celebrate naitũ. And that is what exactly we are doing as a government. Nĩ kana, nĩ kana wĩthĩe yu mindset ĩsu ya tene. Ĩla, for example, tũithi national celebrations, twĩkũna siasa. This time around, we are showcasing our technologies. Okay. Oyu siendee KICC, I think you're aware. Yeah, Expo, nĩwamĩvinga ũmũnthĩ actually. Na yu that is a diversion. Alright. Kuma kĩu kĩkũũ, kĩla kĩnatwĩa. Aya. Na nĩw'o ngwĩa mheshimiwa nenda ũmũthingĩlĩĩla. Yu kĩla eũsũanĩa kĩkwĩkwa, tikyo kĩendee na kwĩkwa. Things are different kwa ground. Kĩla ndonya kwĩra. Nĩweka nesa waete Jamhuri Day. Nĩkwate nĩwĩsĩ Jamhuri Day tũ Mũinde nũkĩta kwaku, eh? Yes. Jamhuri Day to celebrate the time Kenya became a republic. Absolutely. Na vayu ndonya celebrate, ũyĩtanĩa Kenya nĩ republic, na wĩna andũ meũkoma nza. Vayu ndonya ũtanĩa celebrate Kenya is a republic, na wĩna andũ mata afford health. Ũmũnthĩ ũthi vaa Mindoni, hospitali vaa Masaku. Level 5. Level 5. Is that a problem for today? No, I'm explaining. It's a problem of the government. That is a problem that has been there. Then I'm Okay. Why we have a government? Nũndũ government is about to solve problems. Ruto mbesa ime ubani uni. Uni we are burning millions. Actually, even more, to a tune of billions. Nthĩnĩ ya country wa celebration of Jamhuri Day. Keka nĩ head of state, na mbesa isi ikwe nthĩnĩ ya bursary kitty. Nũndũ January, syana iyĩthwa itũngwa sukulu. Na asyai methwa maikatha maikũlya ilovia sya sukulu tũumya va. All right. Yu ilovia sya kũtinda ũbanĩte mwena mwĩ mwĩ celebrate. Birthday, yu ũmũnthĩ andũ makwete mai celebrate ve ũtanu. But yu ũmũnthĩ nĩ celebrate naku tũitheka, naku ũyũkoma. What am I doing? Okay, okay, sawa, sawa. Doesn't meet logic at all. All right. Kĩla yu Ruto waĩle kwĩka ũnĩ, ilovia ila mambudgetĩte sya celebrate Jamhuri Day. Mheshimiwa, wĩthaa mbunge. Nthĩnĩ ya bursary. As early as last week, kĩu emotion. Okay. You should have brought that motion in parliament. I'm giving a good example. Kwa Tanzania. Tanzania. Okay, okay, okay. Tanzania, Suluhu aizi independence, nze imbe ya Independence Day. Syĩkĩwe nthĩnĩ wa mĩvango ya serikali. Nenda kwona, nenda kwona. Ruto mũnthĩ akaimumiza advice, ala mwendete kũkolany'a kĩndũ vau. Thiu ya Ruto ilo vilo kũbani ni billions of shillings. Syĩkĩwe kwa bursary. Aya, mũvea. Aya, asante mheshimiwa, na ende. Ĩndĩ kyathĩ kĩvangiwe kyo no kĩendeea. Ndiwatĩa no kĩtĩu. Mũndũ ĩ Mũinde, nĩenda nũke kwaku nĩ kenda tũsome motũmani ma ene nthĩ. Kũu nĩnũkĩte kwenyu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Vai ndĩvi, endeea na kũtũma motũmani kwĩsĩla Facebook, nĩngũmwona. Kũu endeea na kũtũma motũmani kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ YouTube, nĩnũkĩte vo, nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou, o ndatĩka syathi mũno, 5, nĩnũkĩte kwenyu. Mũndũ ĩ Mũinde, twĩ twĩneenea ngewa ĩsu ya ũmbano wa Kamkunji na kũtĩw'a kwaw'o. Kwĩ amwe mekwĩsilya, Mheshimiwa Raila, no wĩthĩwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, aendee na kũnyungĩa silikalĩ, na ailika ũndũ walikile 2018, silikalĩ ya President William Ruto na former President Uhuru Kenyatta na the then Deputy President William Ruto. Wona Raila no wĩthĩwe aendee na kũseũvya mazinga make alike silikalĩ? Nĩasya, ĩla Mheshimiwa Ruto wetasya kula, nĩwaneenie nesa vyũ kana we ndaĩsa ĩka handshake. Na ona after kũnyuva nĩwaisye ũu. Na wĩthĩtwe aitũngĩlĩĩla kyu. Na twasisya historia ya Mheshimiwa Ruto, mala maingĩ wona aneena kĩndũ, ethaa aimini. Kwoou tũiũtarajia kana nũkwĩka handshake. Lakini wasisya Mheshimiwa Raila historia yake, nũtũmĩaa nzĩa ĩsu ya andũ nĩ kenda ambargain na silikalĩ. Nĩweekie ũu na KANU, nĩweekie ũu ĩvinda ya Kibaki na handshake. Kwoou history ĩno yake, no wenda ũkethĩa imantha nzĩa ya kũneena na silikalĩ ĩla ĩvo. Na asa mũno nye ta nĩka analysis, kana ta nĩthĩũmaa o maũndũ. Wasisya handshake ya mwaka wa 2018, nĩyatiie andũ make kĩvindunĩ. Na asa ta wasisya ĩlembeta ya Ũkamba nĩwakwatie kula mbingĩ mũno. Na ĩla waendie kwĩka handshake, ndaatavya andũ make. Twaamũkie kwakya, tweethĩa nũendie, na ona atongoi aingĩ make, weethĩa mayĩsĩ maĩlĩte kwĩka ata. Na kĩu, kwa woni wakwa, nĩkĩtonyethĩa kĩnaĩ na ũkũno mũnene kwa ũtongoi wa Raila, Mheshimiwa Raila mũno. Nũndũ wasisya, nĩwe ũtwĩe e mwanasiasa ũla ũkwataa maũndũ ma mwene nthĩ mũno. Lakini kuma ĩla handshake yookie, nĩ ta waaisye ĩla twĩtaa connection na ene nthĩ. Na nokyo ũkwasya mũkutano ũũ to wĩtiwe. Ketha nĩmũkwĩta mũkutano na nĩmũkwenda andũ moke, no nginya mwĩthe mwĩ na agenda ĩla mwenda masupport. Ta yu ndũtonya kwĩta mũkutano na ũilea ũka na point ta itano, ũkasya ĩmwe, thĩna wa mwene nthĩ nĩ mũna, na silikalĩ ĩla yĩvo ndĩneka kĩna. Kwoou ithyĩ twĩmũkũlya mũtũkwate kw'oko tũkeke ona. Kwoou tũineona agenda ĩla ũtonya kwasya substantive agenda. O vaini, o vaini, ndiũtila, mbĩtĩkĩle ngũtila o vanini. Ĩĩ. Raila nĩmananeeneie point vakuvĩ, etha ndiũvĩtie 10. Kya mbee, cost of living, ngalama ya mĩkalĩle, nĩneewie aikĩneenea. Kya kelĩ, ngewa ya school fees. Kya katatũ, pesa ya wazee, ngewa ya kazi mtaani. Nĩmananeenee syĩndũ mbingangĩ, ngewa masya no tũjiemo. Ndũkwona syĩndũ isu syĩtachi mwene nthĩ? Isu no examples. Syĩkwata mwene nthĩ, lakini agenda nayo nĩ kyaũ? Ndwĩsĩ ĩla yu woka ta opposition. Opposition ĩthaa yĩ alternative government. Kwoou ketha nĩweeka proposal ta ithi, nĩu ngwasya ĩla mwekala nthĩ mesanĩ ĩno, na ĩmwatwĩa ithyĩ ta ene nthĩ twĩenda mũtũkwate kw'oko, tũnenge nzĩa ĩla tũwaĩlĩte kũatĩĩa. Wasisya Mheshimiwa Ruto kuma ĩla walikile, kĩndũ kya mbee, na nĩngwĩtĩkĩlana na Mheshimiwa vaa, Ruto atwĩe silikalĩnĩ. Kwoou ketha kwĩna maũthũku me katika nthĩ yitũ, na ketha kwĩna maũndũ manaendie naĩ myaka ĩsu 10, ndatonya kwĩyumya vo. Nũndũ nĩwona nĩ deputy president. Lakini wasisya ĩvinda ya campaign, ve ũndũ wookie aathũkĩa maũndũ aa onthe, na pengine Mheshimiwa Raila nĩwona ĩvie. Ĩla twĩtaa political price. Nĩtawona ĩvie ĩvinda ya kula. Na wasisya project ĩla Mheshimiwa Ruto wĩkĩte oyu, ta yu Hustler Fund, kwa mwene wa nthĩ ũla wa kawaida, na ĩvo vaa tũkwasya no nginya twĩthe twĩ careful ĩla tũkũneena ngewa ya Hustler Fund na twĩasya ndĩna impact. Kwa andũ ala maendaa sokonĩ kwakya, mũndũ akeka shopping ya silingi 1,200 akatembũka. Mũndũ ũsu ketha ena 500, na ndena 500 na ikova kwa Hustler Fund kwakya saa isu, biashara yake nĩ yai. Na andũ asu nĩmeũ connect na Hustler Fund. Okay. Lakini wasie kũlya ya fertilizer. Aĩmi aingĩ ala me kũu nũlika usiano ũkĩw'a andũ measya nĩmonete fertilizer. Na kĩla tũtesĩ nĩ kana nĩ kwĩka impact. Kũu tũinemba ũmanya. No nginya tweteele tũmanye kana nĩ kwĩka impact. All right. Kũu na vaa kwa engineer, nĩsya saa ingĩ wasisya mĩthenya ĩsu Ruto wĩthĩĩtwe kĩvĩlanĩ. Nĩtũtonya kwasya nĩwĩkĩte maũndũ meũ connect na hustlers. Ena syĩndũ mbingĩ ũtonya ũtũmĩa akalaisisya maisha ma mwene nthĩ. Lakini ndekũitũmĩa. Na ti w'o kana ngalama ya syĩndũ nĩnatheeie ũndũ mwene nthĩ ũtonya identify nayo. Ta yu wasisya ngalĩko ya koti, maendee na ũvinyĩĩa koti. Na koti ũkwataa mwene nthĩ kwa nzĩa nene. Na ĩno nĩ nzĩa ĩmwe, na nesa ingĩ no nĩsaa kũandĩka ĩkasetinĩ. Nĩnaĩtye tax ĩno, koti ũyũ, ta yu wasisya makoti ala me katika thooa wa mauta. Silikalĩ ĩthaa ĩkolany'a karibu 50 kwa 100 ĩkai koti. Koti ũyũ nĩmatonya kumya ngalama ya mauta ĩkatheea, na maisha makatheea. Kũu mena syĩndũ malĩte ũtũmĩa makatheesya ngalama ya mwene nthĩ. Nũndũ tũyĩsa ũneena ngewa ya hustlers, hustlers ate na mbesa sya kũua lĩu. Na nĩ aibu mũno kwĩthĩa tũiselekea myaka 60 na andũ maitũ maina lĩu. Ĩsu nĩ aibu nene mũno. Aya. Nĩkwatĩ nĩwamina, na nĩndĩ yu nĩ saa ĩsyo na ũtwĩwe mwene nthĩ asya ata, nĩwĩsĩ twaneena mũno, vakuvĩ saa yĩima, tũtethukĩĩsye ũndũ mekwasya. Kwoou mwĩvevũka, mwĩkunda kĩw'ũ, nenda mwĩthukĩĩsye wasya wa mwene nthĩ nake easya ata ĩũlũ wa kĩla tũũneenea. Tũkesethĩa twĩneena vaa twĩithyoka. Kwoou tũneenany'a yu kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, tũma ũtũmani kwa wingĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook. Kwoou wavika vo vikĩa na kũshare, nĩkenda ĩsethĩa andũ aingĩ no mavikĩa na kũvikĩwa, namo nĩmaete woni woo. Na nthĩnĩ wa page yakwa ya Facebook, Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa page ya FM nĩ Mũtongoi FM, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kũsemba Twitter, tweet, nĩngwĩsa ndisisya Twitter na ndisoma tweet yaku. Na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe, nĩngwona andũ ma YouTube aingĩ ala mendee na kũsyaĩĩsya. Nĩmbikĩte vo oyu, nĩenda kwambĩa na Facebook, nũke kwa YouTube, nũke kwa 23915, na ĩndĩ ndiosa simũ. Lois, nũnenga simũ siana ũndũ ũna, tiw'o? Na ũmũnthĩ nĩkwatĩ nĩmũũkũna syĩndũ nesa. Last Sunday, mwakũnie syĩndũ naĩ andũ ma simũ. Twambĩe na Cosmas Ndambũkie, easya, "One week kwa siasa can change everything. I expect a lot of changes before 2027." Steve Ngene nake akasya atĩ, kethĩa atongoi asu, ũlei kana Azimio wathelile tene, vatielye ODM, na nokyo Mheshimiwa Raila ũnambĩĩsye kambeini tene. Ndavisye Mheshimiwa ũsu wa Wiper mevange maeke, aha. Ndavisye Mheshimiwa ũsu wa Wiper mevange maeke kũatĩĩa Mheshimiwa Raila. Ũsu Steve Ngene easya, mwaĩle ivanga mũyeka kũatĩĩa Raila. Stephen Mũnaru easya, Azimio yĩ strong na nĩenda kwasya Mister Robert, nĩenda mwĩvange nesa na ithyĩ twĩ vamwe na kyama kya Wiper, nĩtũũmũũnga mũkono vyũ Mũkamba ũla ũketha e kĩnyume na kyama kya Wiper 2027. Kalonzo aũngamĩte ũsumbĩ wa Kenya akethwa e mũmaitha wa Akamba na Kenya yonthe. Ve ODM na ĩtevo Kalonzo nĩwe twĩsĩ. Aya, ũsu nĩ ũtũmani wake. Paul David easya, Wiper MPs, the likes of Basil, are misleading Kalonzo to remain in opposition since they ride on his backs to win. Okay. Patu Pati nake akasya atĩ, niko ndani Githurai 44 watching live pamoja hadi mwisho ya Sir Erastus, asanti. Felix Mwendo Junino easya, kethĩa atongoi asu mũno no imatavya Ũkamba nĩtwaie nũndũ wa Kalonzo aatĩĩaa Raila saa syonthe, matavye ithyĩ ta UDA twĩmina Wiper pyũ. Kalonzo nĩ sawa. Nĩ sawa ta ndeke ya Malaysia ĩla yaie. We, mũtataandĩka syĩndũ. Joseph Musyoki asya, kindly, Erastus, tell Basil, when Wiper was in government with Uhuru, they never talked about the common mwananchi, but now they are out of government, they pretend to raise issues of common mwananchi. Erastus, tell Basil, Kenyan voted for Ruto as a revolution, and it was a sign of enough is enough to Raila, Uhuru and the Azimio team. Mũtataandĩka kĩsũngũ kingĩ mũno vaa inyw'ĩ. Kennedy Kyale Livondo mwene asya, Basil nĩngũmũsupport, nthĩ ĩte na opposition ĩthũkũmaa naĩ no ũndũ ũmwe na mũndũũme ũte kĩveti. Nde maendeeo mũsyĩ. Aũme ala mate iveti mũtwaane. Jose nĩ wewe. Aya. Steven Munaro, nĩsomie ũtũmani waku, eka nsome ũtũmani wa mũndũ ũngĩ we. Mwendwa Savi, mbĩa atĩ, Erastus kethya atongoi asu mũno nĩmwakethw'a, na ũyĩya Engineer Mũtevu aketheke mũno na aneena nesa mũno. Vaa Kenya yu, tũineena vati ũlei. Kĩla kĩvo nĩ atongoi avũthũ ma kyama kya ODM meũleana na silikalĩ ya His Excellency William Samoei Ruto nĩ kana matanĩthye mũtongoi woo, Raila Amolo Odinga, o ũndũ meekaa myaka ĩsu mĩvĩtu. Nĩ Mwendwa Savi kuma ngalĩko sya Malili. Aya, vaya Malili, kethenya Malili. Samson Musyoka, etha ve mũsumbĩ ũkwoneka ũkathĩny'a mwene nthĩ nĩ Ruto, ona ũneeni wake na meko ndeoneka ena tei na andũ ma ũkwati mũnini. Ngai atwĩw'ĩe tei, nũndũ vaa ve silikalĩ ya Kenya Kwanza vai wĩkwatyo vyũ. Ũsu nĩ woni wake. Aya, nĩsoma mawoni ma Facebook, nĩona me maingĩ mũno. Basil, Mheshimiwa Raila Odinga alialikwa kwa prezo wa Kenya juu huo mkutano ulikuwa wa maprezo wote wa East Africa. Okay. Pato pati. Aya, sawa, sawa. Nĩenda kũsoma soma motũmani manini vano, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ nathi kwa YouTube, nĩ vaa kwa Facebook, wona nĩ thee tu nendee na ũkĩla, na ndikwenda ũsoma ũtũmani wa mũndũ nzomie kũu. Tafadhali, eka tũnengange mwanya, nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ, wasyokelela ũtũmani, ndiĩsosoma. Manu Emmanuel, Mũtevu aeka ũtũkenga. Vai silikalĩ yaathũkũma nesa ta ya Raila na Kibaki. Ruto nĩwatũkengie aitũtavya kana atheesya Bible atĩ mũtu ũkeethĩwa 70 bob. Instead, malika ũsumbĩnĩ, eka DP wake mawetie silikalĩ ndĩ kĩndũ, na the same month Ruto atũmĩa 200 million na savalĩ sya nza, andũ aingĩ Kenya maikw'a nĩ nzaa. Kizungu mingi, Mũtevu wacha. Aya, si woni wa Manu Emmanuel. Kennedy Chale, Erastus, mwana ũsu wĩ vau katĩkatĩ nĩ wa UDA, vau ndikwona kĩndũ ũkũtũsomethya. Aya, ũsu woni wake. Huyo analyst ako sawa, Brian Mutinda. Nĩwona metaa ene nzi, masiasya mawoni kĩvathũkany'o mo. Aya, eka nĩsome andũ atatũ tafadhali, nĩ kenda nĩthi YouTube, nũndũ nĩona me aingĩ mũno, na ũndũ masaa nao methaa masembete ũsemba. Kalonzo nĩ political joker. Ũsu woni waku, Charles Mulili. Kethya Basil, na wĩmwĩa aumanwe na ngewa ya Kalonzo. Kalonzo will never be president. Paul David ambĩa na kũũkethya. Na ĩndĩ nĩenda ũsoma ũtũmani ũmwe. Ũtũmani ũmwe wa Facebook, wa Facebook nĩ waũ? Na ĩndĩ syathiva maũtũmani mathiva nĩ mwano ũka ũka. Etawa Beckham Nzau, easya atĩĩ, Erastus, watu wa Wiper wanahitaja. Paul awaandikie barua. Wanahitaji Paul awaandikie barua kama vile aliandikia kanisa la Korintho. Wiper, aye, ũsu waandĩka ndikuelewa. Pole mũno. Aya, kana ũke YouTube, YouTube Mũtongoi TV stroke FM official, nĩona maũtũmani kũu me maingĩ mũno. Eka nĩambĩĩe vaa ĩũlũ. Aha. Kwa Alfred Masai, Erastus, ũpinzani ũthelete mĩtũkĩ mũno nũndũ Raila ndatumaa ndũũ. Oh, kwoou Wiper me vangĩ kwĩ masaa. Aya, Wiper mewa me vangĩ. Raila ndakweti wenyu. Ukweli ni kuwa lazima tuunge Ruto mkono tupate maendeleo. Ũsu etwa Jeremia Kĩtukũ. Nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Sarah Kilonzo. Erastus, kethya aeni asu sana. Nĩmakethwa nĩ Sarah Kilonzo. Erastus, nĩkũlya kwa Raila atevo, Kalonzo ndatongoesye mũkutano. Ĩĩ. Oh, kwani, oh, ekũlya, nekũlya sio, ekũlya etha Raila nĩwaendie US, nĩkĩ Kalonzo ũtatongoesya mĩkutano ĩno, mena Martha Karua na ala angĩ atongoi ma Azimio. Nĩkwatie ĩkũlya ĩsu ĩsosũngĩwa nĩ Mheshimiwa Basil. Aya, ũla wakũlya ĩkũlya ĩsu etawa Titus Kĩvoi. Erastus, mũkutano wa Raila Jacaranda ũthamĩiw'e nũndũ Raila aendie Kenya. Kwani Kalonzo ndatongoesya mũkutano ĩ? Ai, ũsu nũngĩ etwa Jeremia Kĩtukũ. Ekũlya kwani Raila athi Kalonzo ndatongoesya mũkutano? Ona andũ aingĩ vaa manendaa mũkutano ũsu mũno. Last Sunday natie masya aingĩ vaa makathi Jacaranda, nĩnonie meko we. Aiye, Jeremia Kĩtukũ yu wasyoka waananga. Eka nĩ namba ũsambo, ũtũmani wĩva no nũke kwa mũndũ ũnwĩtwa ĩ. Alfred Masai. Ũtũmani maku ĩmwe maingĩ. Mbĩa tavya Basil kana Raila kwĩtwa nĩ Biden nĩ ũvũngũ vyũ. Nĩ hot air. Ũsu asya, kĩu no kĩtesi no ĩsinga. Ve mheshimiwa wĩtawa Kyalo Mumo, majority leader wa Makueni, MCA wa Tulimani. Mavanga asu masinga ma siasa. Aya, ĩndĩ nĩona andũ aingĩ mathekete ngewa ĩsu ya mũtumĩa ũsu vaa vanga Raila kwĩtwa nĩ Biden nĩ ĩsinga. Aya. Nĩendee na kũmina maũtũmani vano nĩ kenda nũke kwaĩlĩte tũkenda ĩmwe ĩtano. Nĩenda kĩla nyũmba nĩmĩnenga o kaindo. Mheshimiwa Kibwana anasya kĩla nyũmba o kalila, nakwa kĩla nyũmba nĩenda ĩsĩthya namavikĩsya o kamũtu. Tũke kwa, hakuna kitu Azimio itafanya isaidie Wakenya. So let's we forget about Azimio and ni Derrick Mwanzia. Ũsu asyo. What has Kalonzo done to the Kamba region and he has been in politics for more than 30 years? Mũteti Dennis. Aya, ũtũmani wa mũthya ngalĩko ya YouTube, nĩ kenda nĩthi kwaĩlĩte tũkenda ĩmwe ĩtano. Na ĩndĩ twĩsye kana nĩtwosa simũ. Lois, director. Tũke kwa mũndũ ũkwasya ĩ, opposition ndĩna future. Tũma Basil atavye Kalonzo ambĩe kwĩvanga na ayũlwa nĩ ũsupport Raila. O nĩ support ya Raila. Andũ aingĩ nĩnaona mayasya Kalonzo epange aumanwa support ya Raila, kana kwenda ũsupport wa Raila, rĩrĩ kĩndũ mũtevu ũkĩwetie. Ilĩ itatũ kenda ĩmwe ĩtano nambe ũtũmani mũkuvĩ vate ndevi, tũke kwa mũndũ, kanĩambe kwambata vaa ĩũlũ, twambĩe vaa ĩũlũ. Kudos, our able MP Yatta, kwondũ wa kũsukuma lelũ wa Matuu Ĩkombe Katangi kwendekethw'a wĩkĩwe lami. Ongera, ũnetwa Father Ezekiel Mũtũnga, kĩtoko sya Katangi. O kũu wĩ lelũ ngalĩko ĩsu ũsukumĩte wĩkĩwe lami. Nũseo. Natia wasya lami sya Ũkamba no tũtale. Nĩ nini. Kũu nũseo lelũ wĩkĩwe lami. Ĩa mũtevu aikane na ũvũngũ, maisha me ĩũlũ mũno. Ĩla wĩleũa mũtu ĩndĩ ũkũlĩtw'e atetee Mũkamba. Mũtongoi TV, Kalonzo, Raila vamwe na Karua methĩwe mesĩ kana vai ũmwe ũtonya kwosa kĩvĩla kĩĩ, no nginya Ruto amine yake 10, kwoou melonzela vau nza nginya 2032. Azimio manakua andũ na maloli matwaĩte mũkutanonĩ ka Mũkũnji. Azimio matũtavye matonya kũtheesya syĩndũ ata? Nĩ Joshua ngalĩko sya Masakũ. Mwana ũsu ũkwasya mũtu nĩ mũtheeu aeke ũkenga andũ mũtu nĩ 230. Kwani huyo Ruto alikuwa wapi wakati ũsu ewetela Ruto e deputy president? Mũtongoi TV, kethĩa ateti asu Rastas, nyie kũneena ũla wa w'o, upinzani wa ũtelemya Ruto kweli ti vo ũĩ. Monthe, Ruto amesĩ nthĩnĩ na nza. Kelĩ, Kalonzo ethĩwa ndetaanĩsya na Raila ona 2027 ndakona kĩvĩla. Ekai Uhuru athũke mwĩyonee kĩndũ. Ũno nĩ Mary Ngila e ngalĩko sya kũya Taveta Chala. Ehe, salimiana sana side za Taveta. Na ĩndĩ, Lois nĩetele simũ na ĩndĩ nĩkũsoma soma maũtũmani manini kenda twose twĩthukĩĩsye andũ ma simũ. Mũtongoi TV, ĩkũmbĩ ya siasa, ngethi sya atongoi asu, mbee Azimio ndĩendee nesa nũndũ kĩla mũthenya taarifa, mũtongoi mũna nũendie UDA. Kwa kweli upinzani wĩ kw'o, wĩ kĩthũku, nĩ kasee. Oh, ninyo ũkũlĩtye. Okay. Nĩ kasee kating'ĩ, kamũya mbiũnĩ Mwala, Masaku County 016. Aya, na ĩndĩ yu no twambe kũũngamĩlya vu maũtũmaninĩ. Nĩ maingĩ mũno na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha mwendee na ũtũma maũtũmani menyu kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngũsyoka ĩngĩ nĩsisye Twitter mwĩasya ata, at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Lois, no tũsisye. Ĩĩ, all right. Aya, nenge twĩthukĩĩsye kana me sawa sawa andũ ma simũ. Aha. Ndinamba ũkwati ũmwe. Ĩĩ, kuna simũ, namba sya simũ syĩ vo kĩonĩ. No Mũtongoi TV. Hello. Ĩĩ, mwĩneena Janet. Nĩneena nao. Hello. Hello. Ĩĩ, nĩkwambĩ. Ĩĩ, wĩneena Janet. Ĩĩ, Janet. Ĩĩ, kuma ngalĩko sya Ĩthanga. Ĩkanga. Ĩĩ. Ĩkanga Kĩtui. Ĩthanga, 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 Murang'a County. Ĩthanga. Okay, Lois mbĩkĩe wasya va ndiũĩw'a. Ĩĩ, yu kwa woni wakwa ĩ. Ĩĩ. Mũtavye mũtongoi ũsu ĩvu vakuvĩ atĩ kana ithyĩ twĩthaa tũsapotĩte ngalĩko ya Azimio mũno. Ehe. Lakini novo matũvalũkasya. Jose, nziezie wasya vau. Okay. Aya. Twende na kwosa simũ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Hello? Nĩneena nao. Nĩ Nzomo. Yĩ. Hello? Director bado, eh? Hello? Bado, bado. Ĩĩ, nzĩsye wasya ũsu yũmbĩkĩa nesa ũndũ vaĩlĩte. Eka nĩsye Twitter, Twitter nĩona kwĩ andũ aingĩ maendee na kũneena ngalĩkonĩ ĩno. David Munyao, at Munyao OD, at, okay. Eka nĩsome ũtũmani ũũ, no mwene kenda ũnenge simũ. Kalonzo should get a new secretariat, recruit new soldiers and get support outside Ukambani. Setawa David Munyao. Si woni wake ngalĩko sya Twitter. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, salimika sana mheshimiwa, neenea maũndũ ma mayouth na ũtongoi nthĩ yitũ ya Kenya. Hashtag inawezekana. Aya, ndũnenge simũ yu, nenge simũ nenda kwĩw'a andũ ma simũ. Nĩlomeiwe tene. Last Sunday tũyaĩw'ana nesa. Nenge simũ nĩ kenda tũendeea kĩlungu. Aha. Aya, aya, naende simũ mwĩthĩnĩkĩwa. Nĩkwatĩ mwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Na kwĩ makũlyo makũlw'a, na nĩenda twose mwanya ũsu nĩ kenda wĩsĩthĩa o kwa ndatĩka o nini woni wa mwene nthĩ. Na ketha ve ĩkũlyo waĩw'a wakũlw'a ĩla ũsũngĩa. Nĩkwatĩ kĩla ũmwe vaa no watinwa vandũ. Nĩenda nambĩa naku Mheshimiwa Basil. Makũlyo ala makũlw'a nĩkwatĩ ũmwe aweta about ngalama ya syĩndũ ti nthĩ. Na kyo nĩnatavya my brother namwĩa, nĩw'o. Reality nĩ kana ũw'o ũla wĩvo, syĩndũ siendee na kwambata mathooa. Na Kenya Kwanza yaisye nthĩnĩ wa matukũ 100, mathooa ma syĩndũ nĩmeũtheea. Na nĩvo yu maĩle ĩkala nthĩ makainzama. Vandũ va kwasya Jamhuri Day, no nakũelesya mbee ila sienangwa ũu nĩsyaĩle ũtũmĩka kwĩka nĩ kũtheesya ngalama ya syĩndũ ĩthĩe ene nthĩ nĩmew'a maũndũ me kavaa. Kĩla kĩngĩ nĩmaweta about Raila kwĩthwa aendie nza, Kalonzo elethwa aendeeisye mĩkutano. Ĩĩ. Kĩla maĩle kũelewa Azimio twĩ structure. Na structure ĩla yĩvo nĩ kana tũendanasya na wasya ũmwe. Na twamina kũwony'a twaasya nthĩ nũndũ wa kĩtumi kĩna, mbũmbano tũũngamye, twĩthwaa twetĩkĩlana na kĩu. Na Raila kwĩthwa aendie America, ti kũmanya kana Kalonzo ndaendeesya mĩkutano. Kalonzo nũkũnile mĩkutano mingĩ vate Raila. Ona ĩvinda ya campaign, Kalonzo nũokaa Ũkamba akakũna mĩkutano. Raila atevo. Kĩla makaa no kethĩa Raila athi vandũ ngalĩko ĩngĩ, Kalonzo, okay, ngalĩko ĩngĩ. Kũu kĩla kyaũnĩ, kwĩthwa tũtĩisye mũkutano ti kũmanya kana Kalonzo ndena uwezo wa ethwa mũkutano wa Azimio. Ena uwezo. Alright. Nĩ walany'o wa Azimio twaisye nũndũ wa ndaĩa ya wĩtano ũla wĩthĩiwe America. Ũmbano wa ũnĩ twĩke ata? Twambe ũngamya. Na nengĩ no nzĩa ĩmwe ya twĩthukĩĩsye ũnĩ andũ metavw'a ata. Wasisya tondũ naelesya mbesa ila syananga ũnĩ mbingĩ. Na ilovĩ isu syaĩle ũlika kwa bursary. Iveti, asyai. Alright. Makanewa mbesa ũkethĩa syana sitũ nĩsye January. Mũio wa ũsomethya syana nĩwaolangwa. Vandũ va kwananga billions mũthenya ũmwe na kuma vu, tũisyoka ũthĩnanĩ ũla tũtũaa naw'o. Asante, Mheshimiwa Mũtevu. Ĩĩ. Nĩwĩtha ve ĩkũlyo waĩw'a ũkwenda ũsũngĩa, tũikese kũvingĩa nza. Two things. Endo kwasya kana ũmũnthĩ ũũ Raila atevo vati ũpinzani. Na kĩu kĩilyĩ ũu. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaisye e ũpinzani kabisa. Kalonzo e ũpinzani, ĩĩ, lakini ndĩsyokelelo ĩngĩ. Raila atevo vati ũpinzani. Ĩminũkĩlĩlya. Number two, nenda kũthuthya Mheshimiwa Basil na aheshimiwa ala angĩ mũno mũno ma Ũkamba. Kai kũthi kwĩkala mbunge mũvindĩtye. Etha yu nĩwĩsĩ, for example, mbesa isu syanangĩka mbingĩ. Keka 2 weeks ago nĩwaumĩlilye mũswada ũsu, I'm sure wĩtha waendie nesa, no kasapotiwa. So syĩndũ ila yu Mũtevu ũtaneena nũndũ nĩ o kũũ nthĩ. Vaya mbunge, ona ũkokĩlya syau, vailea kũtekiwa action. Please move some of these motions in parliament, nĩ kana mwene nthĩ atonye kũtetheka. Okay. Mũnango. Kya mwiso ndasya atĩ, nĩmwaweta kana ngalama yĩ ĩũlũ, na nĩw'o yĩ ĩũlũ. Lakini ndiasya the government is doing anything possible kũtheesya ngarama ĩsu nthĩ. Na no twĩawa Kĩsũngũ, Rome was not built in a day. Na ĩla below rock bottom, nyie ta mũndũ, no nĩasye kana we are moving from that below rock bottom, na tũimina mwei ũngĩ ũmwe, ĩngĩ ĩlĩ, Tilea kwona mabadiliku ala mokĩte na serikali ya Kenya Kwanza. Asante. Asante. That is good brief. Mũndũ wĩ Doctor Mwinde. Ĩĩ, nĩasya nyie ndinakũlw'a ĩkũlyo direct. Ĩĩ, lakini no ũsangĩe ĩũlũ wa mawoni ma ene nthĩ. No ũsangĩe. Ĩĩ, nĩasya wasisya, by the way, kĩu kya nũndũ Raila ndevo, Mheshimiwa Kalonzo akaendesya makutano aya. Ĩĩ, nĩasya wasisya wethukĩĩsya ũndũ mwene nthĩ ũkwasya. Na kĩĩ kyo atongoi ala meumalĩte kwĩthwa maielewa nĩ kana mwene nthĩ ũla twĩ nake ti ũla wa myaka ya 80 na 90. Ene nthĩ ala twĩ namo imeũelewa nĩ nũndũ kwalĩtha kũyĩkwa, na mena ĩla twĩtaa ability ya kwona kĩla kĩendee na kwĩsũngĩa. Na nĩkyo wĩasya, mayasya, ona kau wasisya Kenya Kwanza nĩ ya support, nĩ naisye nĩ kũthũkũma hustlers. Mena syĩndũ mbingĩ mekĩte ite ũvikĩa mwene nthĩ. Wasisya ũvande ũngĩ wa Azimio, nĩmeũsisya makona ve kĩndũ kĩendee, ve kalata kate ũthũkũmwa nesa. Na nĩasya yu tũineena yu tũyũka o kĩsionĩ kitũ kya nenembeta yitũ ya Ũkamba. Nĩtwaĩlĩtha tũineenea mũno vyũ ũndũ tũtonya kwĩka tũkokĩla ta mbaĩ. Na atongoi maitũ nĩmakũnaa, mena kĩanda kĩnene katika kwonea mbaĩ mbee. Na tũisyoka ũvu ĩtina nĩasya, andũ ala meũkũlya Mheshimiwa Raila etha atekw'o mĩkutano ĩsu ĩlea kũendeea nĩkĩ? No nake Mũtevu ayasya vate Raila vai ũpinzani. Ĩĩ, no vau ngũmũtũnga vala nĩwetie tene. Naisye syama sitũ, atongoi ma syama sitũ nĩ Ngai mũnini ũthaithawa. Na mũtongoi akaumw'a, syama isu iyĩthaa na mũgalanyo wa nũũ ũla ũngĩ ũtonya kwosa. Na vaa nĩvo ndonya kũtethya mheshimiwa, ĩla mekala nthĩ, ĩla metaa nzama ya nthĩnĩ. No nginya mambĩsye ĩkũlya makũlyo maitũ. Wasisya Kenya Kwanza na atongoi mayo, yĩ na andũ ma mĩika yonthe na anini, na me ivĩlanĩ, mena kũndũ mena vinya. Wasisya ngalĩko ya Azimio, no vigongo ila syĩtawa vigongo sya siasa. Na itevo, ti ta ve kĩndũ kĩendeea Azimio. Ũsu nĩ mũisyo mũnene kwa ngwatanĩo ya Azimio. Na nũndũ naisye, pe generation nene mũno ya andũ mate na connection na history ya maũndũ ala andũ aa meekie. Kwoou nĩndonya kwasya kwa Kĩsũngũ, Azimio ndita ĩla yĩtawa succession planning. Ũkethĩa nĩmwĩsĩ, tũkĩlye andũ angĩ twambĩĩsye kũmaka. Nĩ kenda wĩthĩe kyama kĩĩ nĩkyaendeea na kũũngama myaka na myaka. Okay. Kwoou kĩu mai nakyo. Na no nginya mesũvĩanĩe na mwene nthĩ. Mwene nthĩ ũla twĩ naw'o nũkũmanya na nũkũelewa syĩndũ mbingĩ mũno. Nĩkyo ona maikũlya makũlyo movu vau. Alright. Etha Raila ndevo, ĩĩ, kũiendeea kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Na vau no ve ĩkũlyo ĩla yĩngĩ, andũ aingĩ, ene nthĩ maĩlĩte kũelewa. Siasa ĩla mwĩta mĩkutano ĩno, mĩkutano ĩno ĩsaa mbesa. Kũmobilize mũkutano ta ũsu na mũndũ ũla waaĩkala siasanĩ, nĩkwendaa syĩndũ ila twĩtaa logistics. Mĩvango. Na ngalama yĩ ĩũlũ. Ĩĩ, mĩendaa mbesa. Yu ĩla mũte silikalĩnĩ, mbesa isu no nginya syĩthe yuma o kũndũ kũla mũĩ. Okay. Andũ ala me silikalĩnĩ, ta yu mũsumbĩ aenda, aendaa na official. E siasanĩ, aikambeini na ate ũkambeini, atũmĩaa mbesa sya silikalĩ. Ĩĩ. Nũndũ nĩwe mũsumbĩ. Ĩĩ. Na andũ make, minister, ma MP, nĩmeũkwata allowance ila me mũkutanonĩ, syĩndũ ila sianene ũsumbĩ. Yes. Kwoou ngwatanĩo ya Azimio no nginya yambĩsye kũmantha resources syoo syuma va, kana syĩndũ sya kũmbany'a mĩkutano ĩno syuma va. Nĩtũkĩte tũneenee ngewa ya Office of the Official Opposition Leader, nũndũ nĩ kĩndũ kĩthĩwe kĩneenewa mũno nginya president we mwene, Mheshimiwa Basil, tiũka kwaku. Nĩwĩsĩ ngwatanĩo ya Azimio nĩ ndũmu. Na nĩenda kũnenga ngelekany'o. No ũseo tũkanengana ngelekany'o syĩ thayũ. Nĩw'aa ngũsĩ yĩ thayũ. Nĩkw'o ngelekany'o syĩ thayũ nenge. Ũlilikana ĩvinda ya kampeni, Mheshimiwa Atwoli anaĩ nthĩnĩ wa Azimio damu kabisa, na akaĩkũna kĩthũi na akasya, "Mĩtĩ ĩtemwa va kũya Sugoi." Ĩndĩ nũvĩndũkie, ũsu nũmwe ũvĩndũie tune. Wasisya magavana kauta ma vaa Western, Natembeya, anaĩ Azimio. Wasisya ndongoi kauta, nĩvikie na kũthama. Azimio yendee na kwasya, na kwasya, na kwasya, na kwasya. Ndũkona kĩĩ kĩ mũisyo kwa ngwatanĩo ĩno ya Azimio, kwa mũndũ ta Atwoli kũthama Azimio na kũlika silikalĩ? Nũndũ ũyũ nĩ mũtongoi naĩ mũnene mũno, na atongoi angĩ anyuve, magavana. Kĩla nĩwetie nĩ kana andũ aingĩ meĩ kũu nũndũ wa mavu moo. Na wona mũndũ ũkũlika vandũ na ikĩlanĩlya, mala maingĩ ethĩwa e mũndũ ũte genuine. Nũndũ mũndũ wa w'o nĩ ũla wĩthĩawa na mũsimamo. Na mũndũ ũkũlika vandũ oona kĩndũ kyeekala ta kyaelemũka na weethĩa vala ĩkwete, kana ũndũ ũkwendaa ti w'o, ũsu ĩ mũndũ wĩthĩawa atetwe nĩ ĩvu yake. Na nũseo kwona andũ ma mũthemba ũũ maikĩlany'a makaikwa serikali. Nũndũ ku nĩ kũtwĩa kana ĩvinda yĩĩ twĩthĩĩtwe nao methe maitũkenga maĩthwaa me kyaũ? Maĩthwaa me ngwatanĩonĩ yitũ ĩkwĩthwa meenda kwĩthwa kana meneenea mwene nthĩ. Mala maingĩ methĩawa matetwe nĩ mavu moo. Na ũsu nĩw'o ũtongoi ũla twĩthĩĩtwe naw'o mũthũku. Nĩkyo ũkwona ũmũnthĩ vala maũndũ mavikĩte, wĩĩthĩa nĩ serikali ya andũ me kĩndũ na angĩ mataĩ. Nũndũ ũmũnthĩ mũndũ wĩna mbesa ndew'a ngalama ya syĩndũ yambata, lakini mũndũ ũte na kĩndũ nũw'a maũndũ mavunyĩĩe. Na nĩvo ngwenda kũneena na mwene nthĩ nĩme makunĩkĩle andũ ala tũũsakũa nĩ andũ ma mũthemba wĩva. Wona mũndũ ũte na mũsimamo ũsembanĩtye na vala veuma kĩndũ, we mwene atetheke na andũ make. Andũ ma mũthemba ũsu twaĩle ũmakĩa ũndũ andũ makĩaa polio. Ĩĩ, na polio nĩ nthũku na kolera. Ĩndĩ twĩ vu mwanyanĩ ũsu, kwĩ maũvoo methĩwe mayumĩla kana president, former president Uhuru Kenyatta nũtonya kwĩtha e resign ta we chairman wa council ya Azimio. Wona President Uhuru Kenyatta aka resign ta wĩtha vena wasyo nthĩnĩ wa Azimio. Uhuru akeveta tũina wasyo ta Azimio. Nũndũ aisye ũtelesya nĩ waweta Jubilee na Jubilee nĩwe party leader. Nũndũ kũkũeleasya ũmũnthĩ ũtavyo valũku ũla twĩ naw'o nĩ wa Uhuru Ruto government. Uhuru tiwe waĩ mũsumbĩ witũ, na Ruto e mũnini wake. Yu vala Kenya ĩvikĩthiw'e ũmũnthĩ, nĩmo moosie serikali yĩ Kibaki. Serikali ya Kibaki Kenya yaĩ kavaa. Na syĩndũ, ngalama ya syĩndũ ndyailye ũndũ ũmũnthĩ ĩvikĩte vavw'a. Twĩneenea 2013. Kibaki aitia serikali, lita wa mauta 2013 waumaa silingi 40 kĩndũ. Ũmũnthĩ lita wa mauta wĩna almost 100 and, karibu 140 shillings. Na vu nĩ kũkwĩa kana kuma Kibaki amina kũnengana ũvyũ kwa Uhuru na Ruto, maũndũ methĩĩtwe me metu. Na Uhuru kwĩveta, ona metũnenga ũthasyo ĩsethĩa twĩ na mwanya mũseo wa kũete kũtavya ene nthĩ thĩna vala ũĩ tũte na wia. Okay, right. Ĩkũu kyu kĩina, vai nzĩa ona ĩmwe kĩkwananga kana kĩkũola vinya witũ ta andũ ala maĩle ũlũnga serikali. Yes. Mũtevu, twĩ mwanyanĩ ũsu, Mheshimiwa Uhuru kuma aumaala, anengane ũvyũ kũla kwĩ President William Ruto kĩwanzanĩ kya Kasarani, matukũ 13, mwai wa 9. Ngewa sya Azimio, twĩesa ũmwĩw'a aineenea, na nĩwe council chairman wa Azimio. Na tondũ Mheshimiwa Basil wetie, na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana Jubilee, Wiper na ODM nĩsyo syama ila nene nthĩnĩ wa Azimio. Yu maũvoo nĩmowete, na wesa wĩw'a kĩndũ kĩũwetangwa. Wĩw'a panapo moshi, vatonyetha ve mwaki. Yu president twasye nĩwa resign, former president Uhuru Kenyatta nthĩnĩ wa Azimio. Wona vena wasyo Azimionĩ? Uhuru evetanga Azimionĩ nĩyasambaratikana. There will be no Azimio anymore. Nũndũ wa kĩtumi kĩla ngũũtavya. Kalonzo atĩse ũlika nthĩnĩ wa kũsaini mkataba wa Azimio, aĩ aleile vyũ kũsaini ena Raila melĩ until Uhuru ooka na asya chairman wake nĩ Uhuru. Nĩw'o Kalonzo wasainie mkataba ũsu wa Azimio. Na in the same wavelength, o ũndũ waleile kũsaini ĩvinda yĩu, Uhuru atevo, ũmũnthĩ Uhuru atevo, ndiona Kalonzo aikwatĩanĩa na Raila. So, Azimio, kwakwa, it is as good as dead. Na iw'o nĩaisye, Kalonzo e repackage ta mũndũ. Na nũndũ siasa syĩ kĩndũ kĩtawa tit for tat. Actually, kĩkaninyi Kalonzo nĩko ũndũ Raila waekie ĩvinda ya 2017. Ngasyokela ona vu ĩtina, ngaenda kũka ninyi na handshake. Ũndũ Raila wakũnie handshake na Uhuru na atia Kalonzo nza. Yu Kalonzo akakũnia handshake yake, na aitia aũme asu angĩ nza. Nĩ kana at least Ũkamba ũtonye ũkwata tũmaendeeo. Na Mũtevu, nũkwona no wĩthĩwe Mheshimiwa Kalonzo endete na nzĩa ĩsu? Of course. Wethukĩĩsye atongoi ala me Wiper'nĩ. Yu nenda na ta wĩ kambini ya serikali, wĩw'e kũ nzeve ya nenda namba kũtwaa vandũ vetawa Makueni County, kwa Mutula wa Kilonzo, mũnyanya wa mũno. Mutula ndaaũngama vaya kotinĩ kũdefend Azimio. Twambĩĩe vau. It was deliberate. Na ĩngĩ ndikũlika na aitavya Mheshimiwa Manzo na mũkavalũka. Aitavya Mheshimiwa Manzo mũkavalũka. Asyoka asya, we ta mũndũ, ta Ũkamba, na nĩasya ĩ quotation nĩngũneed, maybe yĩ clearer. We ta mũndũ, nũanisye kwĩkala in the opposition. Nĩasya kĩu no ta wawetie va. Mang'alatani, aisye. Na etha Mutula we nĩwawetie ũu, na Mutula nĩwe Wiper Makueni. Makueni vate Mutula vai Wiper. Twasisya vaa Masakũ, ndeto sya Wavinya na sya Mutemba. These are the most serious leaders in Wiper vaa Masakũ. Ndeto isu syoo sitaĩle ũkuwa na laisi. Twathi Kitui, nĩtwona Malombe, na namwĩa Malombe, we nde na kĩndũ kya kwasya. He can lose nothing by going to work with the government. So, kĩla kĩkwendeka oyu nĩ Kalonzo kwĩ repackage na kũmanya ũndũ we ũsurvive we ta mũndũ na ta party leader. Okay. But gũtĩ na mbondila. Ndikwĩa kana syama ii mbingĩ, twasisya ODM, twasisya Wiper, basically, most of these parties are about personal interest. Nĩtwanakyonie nesa vaya kwa Iyala, twamanya what exactly it's all about. Akina Mheshimiwa Basil, I sympathize with you people. Nũndũ we ũtainĩte Kalonzo ndwĩ mũyumbe. Na until that point, that ĩla mũkwĩsa inywe ta andũ kũvundĩsya mwene nthĩ w'o ũtongoi nĩ mwaũ, that is when you'll get the true liberation as a Kamba nation. Ũkethĩa ũmũnthĩ Basil aũngamĩte we ta mũndũ wa independent, mwene nthĩ nĩasisya akasya mũtumĩa kweli nĩ mũtongoi wa w'o, no tũsapũe. Okay. Lakini as long as tũkuĩtwe ithyonthe ĩ Kalonzo, na Kalonzo asya niwe, ona wĩ Jones, niwe wasyoka mũtongoi, then Ũkambanĩ wĩkala wĩ o kĩvindunĩ for a long time. Fair enough, eh? Doctor Mwinde, twĩ mwananĩ ũsu wa President Uhuru. O tondũ nĩnaweta nĩ kana nĩwalikile wesa ĩthĩa ngewa ĩyo ya Azimio, ya kusema ũla kweli, ndiona President Uhuru Kenyatta, the former, e nthĩnĩ wa ũmbano wa Azimio kana ineenea ngewa ya Azimio. Nũkwona yu maũvoo amokie ma kana nũtonya resign ta chairman, vethĩwa ve na ũkũno nthĩnĩ wa Azimio, tondũ Mũtevu ũkwasya vetha na ũkũno mũnene, nũndũ Uhuru nĩwe waakitĩaa ta mediator katikati wa Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila. Ti ĩkũlyo ya kana nũkũresign kana ndeũresign, nĩ lasima aresign mwei wa kelĩ. Nũndũ ndeosa pension ya mũsumbĩ alea ũresign. Ndwĩsa kũĩva pension. Kimani Ichung'wa ũmũnthĩ asya Uhuru ena mbesa mbingĩ, ndaenda pension. Aiye. Ndatonya kũ access pension na benefit sya mũsumbĩ ũla ũthyũmũĩe wĩa e kyamani. Kũu nĩ lasima aresign ketha nũkũnewa syĩndũ isu. Kya kelĩ, maũndũ ala ũendeesye oyu wa peace negotiation, ndaendeea na kũmakũna ena partisan interest. Ĩla twĩtaa Kĩsũngũ partisan. Kũu ndatonya ĩtha e mũlengonĩ ũmwe wa kĩsiasa vaa Kenya na ayambĩĩsya kwĩka maũndũ ma peace. Nũndũ peace no kũea kana yu asie mĩkutano ĩla ũngamĩte, no nginya akanominatiwa nĩ mũsumbĩ ũla wĩvo. O kidogo, o kidogo, tũsyoke ĩtina. E president, nĩkwati no aendeesye maũndũ ma peace, eh? Na e president na e Azimio. Ĩ, nũndũ yu atũmĩaa kĩanda kyake ta mũsumbĩ. Nũndũ e mũsumbĩ nũnekalaa nzamanĩ sya, ũkethĩa nĩ ta chairman wa East Africa, wa IGAD. Kũu yu weekaa maũndũ aa. Kũu oyu ndũtonya kwĩthĩwa wĩ ambassador wa peace na wĩ katika ngusanĩsyo sya siasa sya nthĩnĩ. Okay. Kũu kĩmĩao na kĩkatiba nĩ lasima atie nzama ya Azimio ta chairman. Na ve wasyo. Auma pau, pau nĩvo tu pe makulu. No nginya tũkasyoka tũkasisya Azimio yaseũviw'e ata. Kĩla kyatumie ekiwa vu ta patron, nũndũ vayaĩ na wĩw'ano wa atongoi aya. Wasisya Kalonzo, ta yu Mheshimiwa Kalonzo aĩ aleile. Wasisya Mheshimiwa Karua aĩ aisye ndesa ũthũkũma na Raila. Kũu andũ aa nĩ ta maetiwe ĩmwe nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwoou auma, pela twĩtaa Kĩsũngũ risk. Risk ya Azimio kũũngama yĩtha yĩ ĩũlũ mũno. Ngwatanĩo yoo kũendeea. Na no nginya tũkasisya atongoi aa mo historia yoo ĩilyĩ ata. Nũndũ ta yu wasisya ĩla atongoi aa mana support ya Raila, Raila amĩie kĩsasi kyake mwaka wa 2017 kĩtiala kĩmwe. Twavika mwaka wa 2022 asya ndaatũmĩa, nũndũ ndaasakũa. Twasya isi ndũendeesye, nĩwambĩĩisye kwĩvanga ĩngĩ, wĩthĩe nĩtũkwĩtya kĩvĩla. Kũu ĩkũlyo nĩ andũ aa ema kũu mbaka wa keana. Na ĩkũlyo ĩla ĩnene yĩ andũnĩ, na walika kũu isionĩ andũ ala meũkũlany'a nĩ, nĩkĩ tũmwĩtĩkĩle oyu, nĩkĩ tũmũĩkĩĩe oyu, syĩndũ ila ũkũneena. Na nĩvo tũkwasya, na nĩvo ngwĩtĩkana na ene nthĩ ala mekwasya, ketha Kalonzo nũkwenda ũtongoi mwaka wa 2027, na nũkwenda ũtetea kĩvĩla kya ũsumbĩ etie ta mũteti, na ethĩwe na wasya na vinya, no nginya ambĩĩsye kwĩvathana na kũmantha nzĩa yake ate ungu wa Raila, Mheshimiwa Raila. Okay. Kũu kĩu nĩ kya mbee. Kĩla kĩngĩ, na no nginya nĩ tũkaneena na ngwatanĩo ya Azimio. Na kĩndũ kĩĩ kĩ mũtuonĩ witũ wa Kamba. Twĩ na masũanĩa ma kana ve mũndũ ũkaũnenga kĩvĩla. Atĩ ngania ani support nĩ kenda twose ũsumbĩ. Siasanĩ vai kĩndũ kĩta ũu. Na mheshimiwa nĩ ũkũtavya. Power ĩendaa kwoswa kuma kwa mũndũ. Power is taken, it's not given. It's not given. Kũu tũtonya kwĩkaa masavu ma tweteele twĩendosiwa. No nginya wambĩĩsye kũvanga na kwĩvanga. We mwene. We mwene. Ũkamanya kula syaku ikauma va. Ũkamanya resources syaku sya campaign ikauma va. Ũkamanya andũ ala maku meũkũneenea Kenya yonthe nĩ meana na maĩva. Wasisya yu ta kyama kya Wiper, kula ii ikũniwe. Nĩmatatangie weethĩa yu nĩmanyaĩĩka mauma Ũkamba weethĩa makwatwa ivĩla siana ũna. Kũu yĩu nĩ ĩtambya ĩseo. Lakini no nginya mambĩĩsye kwĩyũkitĩa. Na nĩkyo ũkona wasisya ta yu Kenya Kwanza ũndũ yongamĩsye atongoi. Ona kũla mataasinda, nĩmongamĩtye MP kalivu kĩla vandũ. Na MCA maĩ kalivu kĩla vandũ. Ũkethĩa ona etha ti ngome yoo, mena andũ meũweta ĩsyĩtwa yoo, na imesi ti ngome yoo. Kwoou no nginya syama sitũ syambĩĩsye kũkĩla level ĩsu. Wĩthĩe Wiper no yende Kisumu ĩkaũngamya mũndũ na isakũa. Okay. Wĩthĩe Wiper no yende kũya North Eastern ĩkaũngamya mũndũ na isakũa. All right. Yalea ũvika vu, vai kĩvĩla ũkwĩtya kya ũsumbĩ. Ĩĩ. Asante. Nĩ kenda tũendee na kũmina, nũndũ wa masaa maitũ nĩona masongete o mũno, twĩthaa na masaa elĩ vaa ma kũneenany'a nĩmo twangĩe kũthi ũmina. Ĩĩ nĩyo ĩkũlyo ya mũthya, nĩ kenda tũsome maũtũmani ma ene nthĩ, na wĩsa ĩthĩa nĩtwamina. Mheshimiwa Basil, Office of the Official Opposition Leader. Kĩndũ kĩĩ kyaĩ nthĩnĩ wa BBI, na BBI, President William Ruto e Deputy President, nĩwamĩleile mũno. Na ĩndĩ kwa oyu, President William Ruto nũkĩkwatie mbau nginya andĩkĩa mbunge, maspika ma mbunge memo ĩũlũ wa kĩndũ kĩĩ, na katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ ala wĩthĩwa aimatũmĩa valũa nĩkwatĩ nũnawonie. Na nũkyendekethya mũno, na atongoi ma Kenya Kwanza nĩmeũkyendekethya mũno. Wĩona nĩkĩ mosukuma oyu vethe na Office of the Opposition Leader na wĩna vata kwa oyu? Kĩla ndonya kũkwĩa nĩ kana Ruto nũsyaisye ethĩa 2027 nũtonya ũvalũka. Na nũndũ nũkwenda ĩseũvĩsya nyũmba vala ũkethwa ĩ, njo wena yu ndatĩka ĩĩ wendee na ũkitĩa kyaũ? Official opposition. Nũndũ ũmũnthĩ waisye nĩwaleaa BBI. Lakini reality ĩla yĩvo nũkwona ũndũ maũndũ ũtwaĩthĩtye. Nũndũ vala Kenya andũ makathĩte kũvikĩa vau. Vaketw'a ũsakũani ũngĩ, Ruto ndakwata mwanya ta president wa nthĩ ĩno. Na nũndũ nũkũsisya akona vandũ va asye kĩvĩla ethwe e mbevonĩ ũndũ omea me, ũndũ ũmũnthĩ Raila na Kalonzo me mbevonĩ. Yu enda create official opposition, wĩthĩe no ta nyũmba weseũvĩsye. Wĩthĩe 2027 yavalũka we, nĩwĩsĩ ethwe kyaũ? E sorted. E vandũ tonya ethwe kwatĩĩe aikwata o mũsaala. Kũu kyu nokyo ndonya kwasya nĩ kĩeleelo kyake kĩla kĩnene. Ĩĩ. Wĩsisya ta mũndũ. Ti mũndũ kũsisya masilahi ma andũ ala angĩ. Ndosisya masilahi ma ala mamoni BBI na alea official opposition leader kwĩthwa na mwanya ũsu, no ũmũnthĩ nũkwona ve vata. Ngũlikana yasya nĩ andũ makwĩseũvĩsya myanya. Yes, yu ndesyaisye ethĩa kĩndũ ũndũ kĩvw'aa, na ethukĩĩsya mawasya maingĩ, ũtethukĩĩsya andũ ala meũweta, ũndũ aingĩ nĩ andũ asine kĩsiasa, either kũtunĩw'a kana kũsindwa. Yu andũ ala mena maingĩ na ala mavũni. Yu aisye akona majority, andũ ala wĩ namo na andũ ala maekĩte ata matavũni. Tondũ nakũelesya ngelekany'o. January, asyai menda matũnge syana sukulu. CDF nĩw'aa syenengana kĩla kyumwa. Kwoou kũmaasya January wĩthĩa mbesa ila syĩvo nĩ nini. Na vetha ve mbesa nini ĩmaanisya asyai aingĩ ala mekwatĩtye bursary yĩthĩwa vetha ve kyaũ, ve mũisyo. Na yu Ruto nũkũsisya akona serikali vala ĩvikie nĩ kwĩa atekie ata, tekwenda ũmũema. Yu enda ĩseũvĩsya mwanya wĩthĩe mwamũvata kura 2027, e vandũ tonya kwĩka ata? Kũlika. Kĩndũ tonya ĩkwata nakyo. Wanzũngĩa. O kwa mĩtũkĩ Mũtevu, ĩno no ĩkũlyo ya ndatĩka ĩmwe ĩmwe, tũendee na kũmina. Nasya, ndineena kwa Kĩsũngũ, for the first time in history, Kenya has a honest president who thinks about the welfare of other people in the country. Na kwa Kĩkamba, yu kuma myaka mingĩ mĩvĩtu, tasisya mũtuo wa Ruto. Ũũ nĩ mũndũ ekwenda ũvĩndũa nthĩ ĩno kwa ũw'o. actually nthĩ ĩno yũkĩlange ĩvĩtũke level fulani. Na Ruto ĩla ũnaekalile myaka 5 e vice president wa kyu, ũkethĩa nde wĩa vau ovisinĩ, nde wasya na nde ũndũ wĩka. No lazima ethĩe aneew'ie ũndũ mũndũ ũla wĩ kwa opposition wĩw'aa ate in power. Na nũndũ wa kwenda andũ onthe maikasembe malike silikalĩnĩ, wĩthĩe silikalĩ ĩtĩna mũndũ ũtonya ũmakosoa. Ethĩa kĩla ũtonya kwĩka ũu nĩ ũseũvĩsya Raila, the leader of official opposition, ovisi wĩthĩe aamũka ve ovisi ũtonya ũthi. Na in still on that wavelength, aimũ keep busy, nĩwĩsĩ Raila e idle nĩ ũkũthĩny'a mũno, ũkethĩa ona ndwĩsa ũkwata mũuo. Yu wamũnenge wĩa official opposition, ũkethĩa nĩwĩsĩ mwei wĩthela nĩwĩkwĩvwa ĩ silikalĩ, na ena security yake, ena timu yake. At least, ũla thĩna mwingĩ wĩthaa naw'o, evithanĩtye kana eũkitĩa mwene nthĩ, na kaingĩ ndethaa ateũkitĩa mwene nthĩ, nĩwe wĩthaa ateyĩũkitĩa mwene. Yu thĩna ũsu mwingĩ nũtonya kũolangwa e nthĩnĩ wa official opposition. Alright. Kwoou, it is a good thing, na nĩasya Ruto akyonete ũu kwa kwĩka ĩ nthĩ nesa na kũsũvĩa andũ angĩ me nza wa silikalĩ. Okay. Doctor Mwinde, twĩ kwaku ndatĩka ĩsu ĩmwe. President Ruto ũmũnthĩ ĩneenea kwĩ Kipipiri, nĩ wavikĩa na kwasya kũtavya ngalĩko ya ũpinzani, amea, mnajaribu, ngwona no mwendee o nesa. Na nĩ mwendee ũseo maũndũnĩ asu menyu, nesa no maandamano. No sawa, twĩ mwendee ũseo. Kĩĩ kya official opposition office, wĩona ata? Nĩkĩ ũtethya? Kĩna vata? Nĩasya tũsisyo ila syĩtawa institutions sya democracy kwa Kĩsũngũ. Nĩ ũmwe ũla ũkũsapoti ovisi wa official opposition. Ona ĩla ĩngĩ naĩ vaĩ nawetie kyu. No ũseo ũkethĩa andũ ala me katika matana makũnĩwa kula na ineana makosa silikalĩ. No ũseo maketha na structure ya mũtongoi woo, ũkethĩa meona mũtongoi woo vandũ vaseo. Kwoou kĩu nĩ ngũsupport. Na ona ĩla kwaĩ kwa BBI, ve syĩndũ mbingĩ sya BBI ndaetĩkĩlana nasyo, lakini kĩu kya official leader of opposition, kĩu nĩ kĩseo. Na nĩ kĩseo kwa nthĩ yaitũ. Ũkethĩa andũ ala mateta, metya kĩvĩla, na pengine nĩ etongoesya andũ aingĩ, ta yu wasisya kula ũndũ syakũniwe. Mũlengo wa Azimio waĩ na kula mbingĩ vyũ. O kalivu syũkĩte kwĩanana na sya Kenya Kwanza. Yes, yes. Kwoou no ũseo ũkethĩa andũ aa nĩmekwĩw'a meona representation. Nũndũ ivĩla ii sya ũteti, nĩasya wasya kwa Kĩsũngũ twasyaa wĩa woo wa mbee nĩ representation. Na etha me na mũtongoi makũnĩie kula kwa wingĩ, no ũseo akethe vandũ. Na ena official title, no kwĩw'a matanatiwa nza. Okay. Ĩkũlyo ĩla yĩu twaĩlĩte tũikũlany'a nĩ, ĩ nzĩa ya kũvika vu ĩilyĩ ata? Na vaa nĩvo ve changamoto. Wasisya ĩla valũa mũsumbĩ ũnaandĩkĩie spika elĩ, ve syĩndũ makwatanisye vu syĩ na mũisyo. Nũndũ katiba kaitũ ve syĩndũ kateteie kasya iitonya kũvĩndũa mwene nthĩ atevo. Na vaa nĩvo wasisya mawoni ma ataalamu ma katiba, ala twĩtaa constitutional lawyers. Measya twa create ovisi wa opposition, wĩtha ũindavya nĩla twĩta structure ya mbunge. Na syĩndũ isu nĩ ndeta ĩ katiba. Kwoou ndwĩ nzĩa mũtwaa mũswada mbungenĩ na mũivĩndũa. No nginya ĩende kwa referendum. Ũu ĩkũlyo ĩla nĩyĩsa ũsũngĩwa, na no nginya vaa vese ve ngusanĩsyo ya koti. Nũndũ ndikwona kĩivĩta mbungenĩ kĩta challenge-ĩtwe. Ona kyavĩta mbungenĩ, ũmwĩa kũũtw'ĩkĩthya nĩ kenda mũmũappoint, nĩona no nginya vethe ve makũlyo ma koti. Lakini mbunge nĩmatonya kũvĩtũkĩthya nũndũ nĩ nũndũ nĩ mena support. Majority, yeah. Kwoou ketha silikalĩ ĩla ĩvo nĩ kũsupport na nĩona o kwa kawaida, yĩtha yĩ makosa kwa andũ ala me katika Azimio kũlea ũsupport mũswada ũsu na nũma faidi. Kwoou ĩkũlyo ĩla ĩvo nĩ tũ need kũi kwa referendum. Ketha nĩ tũi kwa referendum, kĩu nĩkĩtonya kũete mũisyo. Nũndũ tũitonya kũtinda siasanĩ. No nginya tũkĩtha na ĩvinda ya kwaka nthĩ. Ĩĩ, ve mũsyaĩĩsya ũmwe vaa nĩw'a ĩkũlya, twĩvĩndũa katiba kana twĩvĩndũa uchumi? Aya. Na ĩndĩ nĩenda tũsome maũtũmani moo, nĩ kenda tũmethukĩĩsye, nĩ kenda twĩmina kũmina. I go for one. Alright, o ndatĩka ĩmwe, Mheshimiwa Basile. Sawa sawa. Aya, tũke maũtũmaninĩ yu. Nenda kũsoma maũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi TV, ĩsu nĩyo Facebook yitũ, na ĩndĩ page ĩngĩ nĩ Mũtongoi FM, ĩsu nĩ ya kameme ka redio, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kũu nenda ũtũme maũtũmani vo, na kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kũu kwa ndaĩa ete maũtũmani maku. Na simũ, Lois, twambĩe na simũ. Lois nĩ director wakwa. Twambĩĩa simũ, tiw'o? Aya, twambĩĩa simũ. Eka twose asyaĩĩsya ala meũkũna simũ. Twĩthukĩĩsye measya ata nĩ kenda nĩsome maũtũmani. Twendee no mina, eh? Tunamaliza. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Yes. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Eka kwĩyĩthukĩĩsya kwa ndaĩa, tafadhali. Masaa nũkwona nĩmathũkie. Nenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ndevo? Oh, network yake ĩna mathĩna. Okay, aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello. Watinda ata? Hello, wĩna.